Мин дьииннээх саха хааннаахпын, олох дьииннээх кырдьык. Хобби диэн баар дуу, спортан ураты. Рилс көрөм. Диэн. Чэйин эттэххэ, эйигин олох хаалбыт дии санаабыт бары трансляция көрөллөрүн. Ыһыахха күрэхтэһэммин хас эрэ лиитэрэ бензин сүүйбүтүм. Олоҕу туола фиништаабытым, өйбүн сүтэрбитим. Онно ипитии күн этэ. Онтон аргы чааһыгар киирдэххэ аргыны испэххин дуу, ари хороҕор бырааһынньыкка. Ото үөрэхпэр куһаҕана суох этим гынан баран бэйэм Дьулуур подкаст! Дорооболоруҥ, күндү көрөөччүлэр, Дьулуур медиа суруттарааччылара. Бүгүн биһиэхэ подкастка ыалдьыттыы кэллэ Сахабыт сирин биир биллэр көстөр сүүрүгэ, күрэсчитэ, элбэх күрэхтэр, старттар, российскай буоллун, Саха сиринээҕи күрэхтэр буоллун, кыайыылаахтара, призердара Сунтаар улууһуттан төрүттээх Наталья Леонтьева бүгүҥҥү подкастпытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Наталья, үтүө сарсыарда буолуохтун. Браво Дьэ, үөрүүнү-көтүүнү кытта подкастка кэлбиккэр улахан махтал. Бүгүҥҥү дьарыккын сырдаттахха, бүгүн тугу гынныҥ уонна дьарык уопсайынан хайдах бара турарый билиҥҥи туругунан? Оттон бу подкастка Виталийга улахан махталбын тириэрдэбин, потому что мин маннык бэйэм туспунан уһаҕастык биирдэ да улаханнык кэпсииликпин быһыылаах, бу бастакы подкаст буолар буола дии саныыбын. Онтон бүгүҥҥү күнүм дьиҥинэ бүгүн субуота буолан биир дьарыктаах күнүм, хаамай чэпчэки күнүм диэн ата, ол иһин били эн субуотаҕа диэбиккэр сразу хата оруобуна дии санаабытым. Урут уруккаттан субуота күҥҥэ арыый чэпчэки дьарыктар чэпчэки күн буолла, потому что пятница самый насыщенный күн, онно воскресенье эмиэ как через день улахан дьарык. Холобур, ити бээтинсэтээҕи дьарыгыҥ хайдах ааһаччыный? Эти социальный ситимнэргэ көрбүппэр икки дьарыгы оҥорбут этиҥ, олох улахан ыарахан дьарыктары. Тугу гыммыккыный? Ото бу мин уопсайынан подготовка бу хайыҥҥы подготовкабын үчүгэйдик бу от ыйыттан дьэ хаҕалаатым. Дьигинэ бэс ыйыттан хаҕаланыахтаах этэ, онно кыратык били трамвалаах ыйым буоламмын өр баҕам тэнним, хынньанным, дьоннук эрэ гынаммын аһардым, ол иһин бу үчүгэй дьарыктарым бу от ыйыттан биирдэ хаҕалаабыт буоламмын бу холобур бу нэдиэлэттэн насыщенный ынырык күүстээх дьарыктар бара тураллар. Например, ылан көрдөххө бээһэ холобур сарсыарда күүстээх дьарык оҥорбутум стадиоҥҥа. Стадиоҥҥа киирбэтэҕим ынырык ырааппыт эбит. Ол иһин киэһээҥҥи дьарыкпытын давай эмиэ киэһэ стадиоҥҥа табыл үчүгэй дьарыгы короче стадиоҥҥа оҥорорго табыллыыһы диэммит. Ону били трамвабытын сибээстээн наһаа асфалька элбэхтик үүрүмүөххэ диэммит. Бэһэ киһи манна үчүгэй ба дьарык оҥороммут короче. Ити дьарыккар туох киирэр этэй? Туох киирэрий? Короче, сарсыардааҥҥа дьарыкпар түөс сүүһү оҥорбутум сериянан элбэхтэ. Түү олата уопсайа түөс сүүһү сүүрбэ биэстэ диэн оҥорбутум. Короткай отдыхтаах. Сүүс метр отдыхтаах. Түөс сүүстэргин төһөлүүннэн оҥорооччугун секүндэ? Онто смотря хайдах бэлэмнээх баран иһэрбиттэн, онон билигин били хаҕалаан иһэр буоламмын арый бытаан. Арый бытаан диэн мүнтэ 18, мүнтэ 17. Олох киһи хим биир ыгыллар олох бириэмэтэ. Мүнүүтэ 18 диэн көннөрү киһи сүүрдэҕинэ. Манна буолла главное бириэмэтэ буоллах манна отдыҕа сытар һэ. Мен отдыҕым 100 метрен эрэ хынньабын. 100 метр эрэ. Онтугам төрдөн хөкүндэ буолуохтаах. 200 метр булааччы дии. 200. Сүн сынньанарга. Эйэне сүүс. Аты миэнэ сүүс. Миэнэ 100 метр уонна отдыҕа короткай буолуохтаах. Оччоҕуна били үчүгэй дьарык буолар. Ол иһин үчүгэй дьарыгынан ааҕыллар ити. А так ити үлэ туга элбэх иһинэн отдыга. Ол иһин ити арахсаллар. Ити сүрүктэртэн ыйыталаһааччыбын төһө выложискан аатый диэн аҕоһон бырыһыан иин диэн усилие диэчилэр. Ото төһөннөн кыра дистанцияны үлэ оҥороҕун, конечно, оннук буолар. Скороһың түргэн буолар. Онтон уһун үлэни оҥордоххуна, соответственно, бытаан буолар. Зато уһун. Самый максималканнан үлэ оҥорооччугун дуу, олох 100 бырыһыан, сүүстэн тахха бырыһыан. Ото бу марафоҥҥа көһөн баран оннук дьарык хайдах да оҥоһуллубат. Хэп. Ити дорожкаҕа сүүрэрим хаҕана били арыый кылгас дистанцияҕа ити 3 километр, 1,5 километр да 5 километрга сүүрээт дьон онно ынырык интэриэһинэй дьарыктар буолаллар уопсайынан. Бу марафоҥҥа көстөххө арыый били туох оҕус дьарыктар. Монотонно элбэхтэ оҥоруоххун наада. Онно туох да интэриэһинэй дьарык куох диэбит курдук. Онтон били кылгас дистанция урдахонно ынырык үчүгэй дьарыктар бааллар онно. Скоростной. Ынырык үчүгэй диэн туох киирэрий? Ынырык үчүгэй диэн мин понятиебынан үчүгэй бас скоростной үлэлэр. Уһун үлэлэр, кылгас үлэлэр, олох били сүүрэн баран олох хотуолу ытаан индия. Ол наһаа үчүгэй. Олох оччоҕо мазохизм диэн сүүрүктэргэ баар. Эйиэхэ эн оннугу астынаҕын олох ыарахан дьарыктар. Ботох просто ол кэнтэн били приятно олох бу маннык үлэни оҥордум диэн холобур хаама үчүгэй үлэ оҥоруппун хэп бу билигин ханаатым хэп 800 оҥорбутум үстэ диэн хэп ити дорожкаҕа сүүрэ сылдьаммын 2.12 2.13 ынырык түргэн бириэмэ ити аха онно уже лактаатыҥ таххар лактаатыҥ таҕыстаҕын да төбөҥ ыалдьар уже хотуолааһын барар зато оннуккынан перевари гынаҕын атын ступеньга таххаҕын эйфория бегуна диэн оччоҕо баар дьыала дии наһаа үчүгэй киһи сүүрэн баран санаата даҕаны ырааһыр курдук буолар Я это чувствую. Они зашкаливают. Ити атын дистанцияларга, а так скоростнойго оннук суох. Мучение курдук ханыгын, там потом кэлэр инник понятие. Еще и бачиллэх жубут эппин диэҥин. Бу соторутааҕыта аҕыйах күнүн араат, нэдиэлэн араат түөр быһылаах ити окружной шоссеҕа олох дьиикэй үлэни оҥорбут этиҥ. Тыһынча, тыһынчаны хас 20 километри оҥорбут этиҥ. 20 километр, фортлектаабытым. Фортлек эмиэ үчүгэй ньыма быһылаах. Марафоҥҥа ми ханаабар ити мин элбэх фортлектер оҥорор буоламмын ити марафон икки с половиным күүстээх тахсар. Ото биһи оннукка уклоннастаан дьарыкпытын уопсайдын оҥоробут ол иһин. Ити хоҕуруҥгулар даҕаны спортсменнар даҕаны тренердэр да наарын отмети гыналлар эн бээҕиттэн инник иккис половинаҥ наар күүстээх буола онтон хэрэнэбит куттанабыт диэн постоянно этэллэр. Улаханга уурбат этим, но дьарыгым оннук барар эбит. Ол иһин сүүрүүбэр оннук же киирэр эбит күрэхтэһиигэ. Олох эн негативный сплит диэн олох туһанаҕын. Аха. Оттон негативный сплиттан саамай оттон хаамай сөптөөх тактика дии. Бастакы аҥаргын арыы аадьы үүрэҕин, онтон хаалбыккын олох туох баар гына. Эн оннук гынаҥҥын хас марафонуҥ аайы бүтэһиккэ финиш диэкки күүһүрэн биэрэҕин. Бу кэнники сезоҥҥун сырдаттахха, бу түмүктэммит сезонуҥ хайдах аастай Казань марафонугар чемпионат России ыытыллар. Онно эн быйыл хайдах сүүрдүҥ? Ааспыт сылы кытта тэҥ результат көрдөрдүҥ. 2 час 32 мүнүүтэ 48 секунд. Ага, ровно точь-точь. Күндэҕэ тиийэ да? Бу хасырда көрдүм. Олоза өйбөр хатаатым. Мин эмиэ ол Казаньга фиништан барамын чаһыыбын көрөбүн. Буолар да эбит диибин. Хайдах тинник буолбат. Дорожкаҕа буолан хэп, марафоҥҥа буола суох. Күндэ тигэ тиийэ. Ото бу сезону ыларын көрөрдөххүнэ, мен былырыҥҥы сезоным наһаа үчүгэйдик ааспыта. Олоҕо үчүгэй. Аха. Үс марафон сүүрбүтүм, хас да полумарафон сүүрбүтүм, хас да барытыгар үс иһигэр киирбитим, кыайталаабытым элбэх паастаах, международный старт оҥорбутум. Ол иһин сезонунан ыннык довольна этим. Ол иһин зато инник сүүрбүччэ өр баҕа хынньана аалла. Хынньалыгым почти икки ый таҕыста. Хаһан инник хынньаммат этим. Потому что организмҥа инник биэриэххэ наада, били аныгыскы сезоҥҥа бэлэмнэнэр курдук. Аны ол сылдьаммын хайаабытым, токкуйдаабытым халҕыы тугунабыный диэн. Потому что былырыын сүүрэн бараммын чэ мин, мин марафону для галочки сүүрдэҕим диye. Дебют, ото били туох диэн этээччилэр дии? Дебютка хаһан баҕарар арыый били психологически даҕаны ордук диэн. Били терять нечего диэбит курдук. Терять нечего. Ону моллааны мин бастакы сылбар как дебют барбытым. Онно улахан объема суох, бэлэмэ суох, просто преодолевать дистанцию диэн хүрбүтүм. Онтон икки сылбар ыныргы үчүгэйдик бэлэмнээх дьэн ветеранканан ыалдьыбытым дии. Ол иһин хатаан күрэхтэспэтэҕим. Онтон былырыын эмиэ моһуокка түбэспитим. Московский марафон иннинэ паркаҕа сүүрэ сылдьаммын ыккытыттарбытым. Ол иһин эмиэ бу ыһылым эмэ хайдара буолла диэммин бу быйылгыбар эмиэ итинник чэ эмиэ трамба буолаалла короче. Короче иһэн биир туох эрэ буолар эбит һэ. Особенно ити марафоҥҥа көспүппэр инник урут дорожкаҕа сүүрэрбэр хаһан инник биир да күрэхтиһиини инник туохтар көссөөччүм суох. Хайдах бэлэмнэнним оннук же сүүрдүм диэбит курдук. А манна бол еще бэлэмнэнэн иһиҥин туора буолан аалар. Э? Ол иһин ыарахана диэн ол марафоҥҥа. Онто ол иһин өр бааһынньанаммын онтон халкыы сүүрэбин да суох да диэн токкуйдаатым өссө. Бу быһылга. Быһылга. Потому что бу кризис кэллэ, маннык спорунан дьарыктанарга ынырга элбэх хаччы наада, үп наада. Ону хантан булабын, хайдах буолабын диэн токкуйдаан бараммыт. Чэ биир үчүгэй баҕайы хунтаардарым эмиэ. Поддержкалааннар биир манна улахан киһи эрчиллэргэр туох биэрэбин диэтэ. Свобода. Үп-харчы өттүнэн. Үп-харчы өттүнэн төбөҥө ыдьыбатын, короче, поддержкалыыбын. Ол иһин тугу былаанныыргын былааннаан баран туох былааҥҥын аҕал диэтэ, короче, письменно. Онон былааҥҥар холобура туох киирэрий эн былааҥҥар? Мин былааммар сбордар киирэллэр. Сбордар. Аха. Хас ый аайы сбордарым уонна күрэхтэһиилэрим барыта ыйынан хурулла сылдьар. Бу ый манна сборданабын, бу ый манна сборданабын. Онтон сбортан түһэн ба манна олоробун, онтон күрэхтэһэбин диэн. Барыта оннук бара турар. Ону барытын хуруйан биэрдим. Киһим все диэтэ. Спокойно эрчилин диэтэ, ол иһин бу январьга хомулламмын дьэ сезоҥҥа бэлэмнэн киирэн бардаҕым дьэ. Ол бэлэмнэн дьэм үчүгэй батык накатывайдаан истим, набирайдаан истим, онно бу кыратык Ото уопсайынан доруобуйаны көрүнүөххэ наада. Биһи эрчиллэбит эрэ дии. Эрчиллээ дьэн ынырык элбэх упражнение, укрепление барыахтаах. Тем более биһи улаатан иһэбит. Хүүрбэ хаастаах буотахпыт, 30 хаастаах буотахпыт. Ол иһин барда укрепи гына сылдьыахха наада. Ол иһин инник важный моменнарга ити мөттөх туохтар киирэн кэлэллэр. Ол иһин ити ол-бу буолар. Ити эрдэ кэпсэтэрбитигэр, холобура былырыын кэпсэтэрбитигэр травмам за всю карьеру арый аҕай Антон аҕайах хоох кэриэтэ диэбитиҥ. Оннук этэ. Оннук диэппит олох куһаҕан буолла. Ол иһин хаһан инник инник миэхэ баар. Оннук этии хоох Аха этии хоох наада. Ол иһин күрэхтэһиилэри да кэпсээтэхпинэ ото мин итимэттэх киһи туга дииллэр даҕаны оннук баар как практика показывает баар. Биһиэхэ сахаларга хайдаар оннук баар курдук дии особо. Ону мин хуох гына хатыбын инник туохтары ити барыта хымыйа индия бу курдук. Но онто хайдара инник буолан иһэр. Онтон ити туох өттүнэн үтүө өттүнэн итинник туохтар бааллар да до түүл курдук ин түүллэрин киирээччилэр оһохто дьикти түүллэр күрэх иннинэйин хаһан да оннук эн карьераҕар буолбатаҕа да дьикти түгэн Холобур кыайыы иннинэйин Куох хаһан да кэлбэт наоборот били куһаам били ынырыктык бэлэмнэн тиийэн баран били үчүгэйдик күрэхтэһэрим буолуо диэммэ үчүгэй баа түүлү түүһүбүн онто күрэхтэһэбин оннук буотах оннук наоборот баар а так маннык үчүгэй түүл үчүгэйи көрдөрөр диэн буоллах быһыылаах. Ааспыт сыллааҥҥы сезону ылан көрүөххэ, Москва марафонугар олох бэккэ сүүрбүккүт. Алена Татаринова уонна эн олох Казаньҥа. Казаньҥа. Саха сирин олох үрдүктүк ааттаттыгыт диэн фурор оҥордугут уопсайынан. Дьэ хайдах этэй? Хайдах сүүрүү ааспытай? Тубаларын Казаньҥа буоллаҕына ото кыргыттар бэлэмнээх талы оҕус үчүгэй этэ Мин оннук бэлэмим наһаа үчүгэй диэн билэр этим. Потому что мин үс иһигэр былааннаабакка да тиийбитим онно. Холо быйыл былааннаан тиийбит буоллахпын былырын вообще былааннаабатаҕым. Мин просто маннык төбөбөр хыыпыра баар этэ. Баччаннан кэлиэхтээхпин диэн. Ону мин былааным вообще 2 час 34 адьытпыт киһи диэн мин тиийбитим. Онтон сүүрүүбүнэн үчүгэй баайдык табыллан-табыллан испитэ, били тренер хорудаҕын иһиттэҕим дии. Дистанция аҥаарын спокойно бачча темпанан иһэҕин, олох түргэтээбэххин диэбитэ, олох тута иһээр диэбитэ. Барыаххын баҕарыаҕын, онон тулуйуоххун наада, тутуһан бараҥҥын, дьэ ол кэнтэн хайдах барарынан баран иһээр диэбитэ. Онно ким да тактика өттүнэн токуйдаабатахпыт, иһитээбит, ол киһини манаар, бу киһини иһитиэхтээххин диэн суох этэ. Онто сүүрэн иһэбит, сүүрэн иһэбит, ара биир киһини иһиттим, икки киһини иһиттим, Алинаны иһиттим, Сергеева Иринаны иһиттим, уже төрдүскэ таҕыстым. Көрөбүн кыргыттар кимнээх Луизалаах Алена тэбистэҥҥэ киирсибэҕэ иһэллэр. Разворотка көссөр буоллахпыт дии, трассабыт разворот бөҕөтө этэ дии. Ол иһин көрөр харахтарын көрөбүн, бэйэм самочувствиебын көрө иһэ буоллаам, чувствуйдуубун. Ыараабыттар, харахтара хампырыйбыт диэбит курдук. Онно уже уже и то эти хаһыс километрга ити 30 иин километрга уже эккирэтэн хаҕалаабытым. А марафонская дистанция 30 километр диэн стена бар дии, наоборот ыарыыр. А миэхэ була наоборот эбэ чэпчээн биэрэн чэпчээбэтэр де эбиэхтээхпин диэн кэтэһэбин наоборот. Оннук ощущение үчүгэй баайы. Ол иһин ити бүтэһик ити 36 километртэн уже дьииннэхти эккирэтэн хаҕалаабытым. Үс иһэ киириэхпин хэбэ бүттүм. Онно олох бүтэһиккэ Алена Татаринова онтон чэйин эттэххэ эйигин олох хаалбыт дии санаабыппыт бары трансляция көрөллөрүн. Онтон бу дьэ эккирэтэн эмискэ баҕайы олох кыраһыабай Хаха сирин спордун марафон онтон Хаха сирин марафонун историятыгар олох улахан перформанс буолла диэн. И Леонтьева, обратите внимание, нет, Леонтьева еще позади. Леонтьева, Леонтьева, Третья! Леонтьева, Смотри, что третья! Или Ой, нет? Алена, нет. как она Кто? помчалась! Я не знаю, Леонтьева Леонтьева, или по-моему. Татаринова. Две Леонтьева. спортсменки из Ой, Республики какая- Саха. Он эти финишпын бээмдэ кэтэспэтам, потому что мин өссө биир километр хааллаҕына өссө эбиэм диэспитим, онтугам до финиша осталось 500 метров диэн вывеска баар этэ. Ону көрөн бараммын, оо, уже кэллибит эбиппат диэн бараммын Бэйэҥ да соһуйдуҥ. олох, аха, олох хайа хайдах да кэрэтиэхпин дьон көрөн иһэбин, илгистиһэллэрин көрөбүн. Онно дьэ баран бараммын ырыктык астыммытым. Тут сүүрэн иһэн конкуренция диэн төһө баарый бэйэм темпобунан баран иһэбин, тэтиммин тутан дьэһдьэбин, онтон төһө билэрий эн аттыгар дьоннор сүүрэн иһэллэрэ, утарсааччыларын сүүрэн иһэллэрэ, оннук диэн баар дуо Это конкуренция? больше марафон были уһун баа дистанция буолан больше были кимниин эрэ хааллаххына үчүгэй баайан олорор көмөлөһө көмөлөһө онно даже кэпсэтэбит кыыһы кытта холобур Деркач диэн кыыһы кытта иккиэн хаалан бараммыт давай көмөлөсөһө көмөлөсөһө сүүрүөххэ диэбиппит кини да оннук диэбитэ мин да оннук потому что ынырык көмө онтукайыҥ помощь потому что тоҕотоҕон иһиүрэн иһэриҥ да ыалы 30 километр чордон километр ол иһин лучше кимниин эрэ бириэмэҕэ тасыһа тасыһа бэбээ көмөлөһө көмөлөһө уонна бүтэһигэр ким кыахтааҕынан то барар барар ба Вот эти марафонистар олох коробка оҥорон бараннар олох бүтэһиккэ дылы ыһдьаллар 30 километр кэннэ дьэ арахсан бараллар ол төһө үчүгэй ити тыал тыалы быһарин диэн баар ди ото понятие аха ото инник баар аха потому что били погода арааһынай буолар бу ини тыаллааҕа им погодаҕа дьонук пачкаҕа сүүрэр ынырык комфортный эр дьоннор иин эр дьон кэнниттэн иэн быдан ордук курдук да онтон эйиэхэ пейсердэрин диэн баар булааччылар дуу марафоҥҥа пейсер диэн былырыын ити московскай марафоҥҥа биэрбиттэрэ миэхэ ити Морозоваҕа уонна ким диэн баар этэ уонна биир кыска биэрбиттэр короче үһүөҥүтүгэр биһи маннык результакка барабыт диэн эппиппит онно кинилэр биһиэхэ пейсмейкер биэрбиттэрэ ол пейсмейкербит хаата биһиэн биһиэнин курдук диэбит 10 километрга дылы темпобун тулуйбата аны кыргыттарым бары бүтэн хааллар хаалан хааллар мин темпом бытааран иһэр бытааран иһэр Ону мин барыахпын баҕарам. Ол иһин 5-6 километр кэнтэн уже бэйэм бара турбутум. Ол иһин ол пейсмейкерым арыый мэһэйдэппэтэҕим буолла, эрдэттэн бэйэм барбытым буолла, потому что өссө бытаанны хаҕалаабыппыт биһи намеченный былааммытыттан. Онно бириэмэ бөҕөнү сүтэрэн былырыын московский марафоҥҥа ити кырдык. Былырыын өссө да үс иһигэр киирэхпин сөбөбүт дии санаабытым онно. Онтон трассаҕа сүүрэн иһэн кыырсар ин түгэннэр бааллар этэ дуу? Оннук түгэннэри уопсайынан көрбүтүҥ дуу эр дьоҥҥо этиһэллэрин, хаһыытаһалларын. Ото мин иһиттэхпинэ ити истибиппэр били ветеранкалар хылбар ити Казаньҥа кырдык туох буолбут диэн кэпсээбиттэр кыргыттар. Короче, наар биир эрэ киһи видигин тахсыбакка толосса сылдьаҕыт диэн диэн хаҥарсыбыттар этэ. Ото ону оннук оннук диир эмиэ сыыһа буоллаҕа дии. Ким эрэ бастыгыһытын хүүрэ кэлэр, ким эрэ ким эрэ кэннигэр олорун хүүрүөн баҕарар. А так маннык көмөлөсүөн хүүрэр диэн, конечно, не всем подходит. Просто оннук просто инник баар. А так ол көмөлөспөт буоллаҕына эмиэ киниэхэ кыыһыра быраабым суох. Потому что кини бэйэтин тактиката оннук буолла. Туруга эмиэ дьайыан сөп. Ити быйылгы чемпионат Россияга олох быйылгы сыл сезон аан дойдуга буоллун Россияҕа буоллун олох чаҕылхай сезон буолла диэн этиэххэ наада. Аан дойдуга икки атлет, легкоатлет, марафонец икки чааһы алдьаттылар. Уонна Россияҕа эмиэ Дмитрий Неделин, Владимир Никитин эмиэ сүрдээх Россия рекордун эмиэ куоһардылар. Дьэ, хайдах этэй Казаньҥа Россия рекорда турбутугар атмосфера дьон-сэргэ Аты биһи атмосфера улахан чысыйдаабатахпыт сүүрэн истэхпит дии. Просто били ити марафоҥҥа үчүгэй диэн ынырык үчүгэйдик тэрийэн ыыталлар. Били ити күрэхтэһии кэллиҥ дээн эн уже маннык атмосфера киирэ хоҕон потому что били как элитный спортсмен эн туохха барытыгар сылдьар бырааптааххын. Онно договор түһэрсэҕин. Пресс-конференция буоллун, туох эрэ фотосессията буоллун, интервью буоллун, барытыгар биэри сылдьыахтааххын. Ол иһин оннук сылдьаҥҥын үчүгэй арыдьытар кому-то били мэһэйдэтиэххэ эмиэ сөп. Били ол кэриэтэ сынньана сытыахпын эмиэ сөп перед стартом батта. Ол иһин тэрийэллэр үчүгэй баайа, онно били чувствуйдуугун били маннык ол рекорд буолаары турар, ол маннык сүүрүү баар, ким хайдах бэлэмнээҕиний, онно инчэ били үчүгүйдүк билсэҕин. Ити трансляция кэмигэр ити видеолар көстөөччүлэр дии интервьюлаах. Төһө инниттэн усталларый, буолаары турдаан усталлар дуу хайдаҕый? Ити за 2 дня усталлар. Билиҥҥи туруккун кэпсээтиин. Холобур, бүгүн старты буолуох иллэрээ күн уһулуллар киэһэ. Только киэһэ былырыын бу Казан киэнэ наһаа хойуккааҥҥа тоҕус кыл уһулбуттара. Ону, конечно, биһи спортсменнар айдаарбыппыт, потому что очераттаах кимиэнэ эрэ өр бааһар, кимиэнэ эрэ кылгас баайатааһар, ону кэтэһэн болороҕун. Онно кырата кырат хоччото суох, конечно. Но һэм биир туохха наада буолла аудиторияҕа информация баара. Оны бэйэн тускунан кэпсиириҥ эмиэ наада буолла. Фанаттар, болельщиктэр хайдахтарый трансляцияны көрдөххө, то мин хаһан да дьиликпин пока Казань марафонугар, Москва марафонугар көрөөччү да быһыытынан барыам этэ, хайдаҕый дьэ? Трассаны быһа хаһыыһыы, скандирование бөҕө. Ото мин хорошо, что мин бу марафон диэҥҥэ кэнники көспүтүм дии. Бу марафон олох хайдыбытыгар дии. Ол иһин ынырыгасты. Ол иһин эрэ мин өссө мин мин марафон как гештальт хүүрэн баран галочка турарыма хөп буоларым буолуо дии санаабытым. Ону суох. Киһинник ылларар эбит. Аха. Инникке наадыйар эбит. Ити энергия биэрэр, во-первых. Потому что дьон бөҕөтө билэн киирэн барар, интириэһиргиир. Ол иһин ким эрэ мотивациялыыр эбиккин, ким эрэ иһиттэн пример ылар эбит диэн хайдах оннук, короче, ол иһин баран иһэҕин. Аха. Ол иһин ити заграничный стартер өссө астык буолуохтаахтар. И то мин ити ити запрет буолуон иннинэ ити горный бег диэн сылдьыбытым дии. Ол онно ынырык үчүгэйдик ыыталлар этэ. Горный бег күрэх тиийитэ буолар трассалара ынырык астык. Ып-ыраас, күп-күөх. Илдьэллэр, аҕалаллар, аһаталлар, бүөбэйдииллэр. Организация өттүнэн ото биэннэр онтон ыл үөрэнтэхтэрэ дии. Ол иһин биэннэр эмиэ олох ити хаамай ити топовай марафон күрэхтэһиилэрэ ынырыгастыктык ааһаллар. Казань марафон олох кэлиҥҥи сылларга болҕомтону күүскэ тардар буолла. Олох куорат анаан-минээн бэлэмнэнэр буолла Казань. Мэрия да өйүүр Татарстан баһылыга даҕаны өйүүр аҕай буолла. Стартовый пакекка тугу биэрбиттэрэй быйыл? Элиталарга специальный анал стартовый пакет баар дуо? Бастыгынан ынырык үчүгэй одноместный отель биэрбиттэрэ. Босхолор Пятизвездочный, ага, босхолор оҕон. Күрэхтэһии хаҕалыныттан бүтүөр дылы. Түөрт суток, түөрт күн быһылаата, ха. Уонна буолла ол нөмерге киирдэххинэ туспа халаат, именной. Именной. Үчүгэй буолуххаммыт портреткын оҥорон биэрэллэр. Сүүрэн иһэриҥ. Уонна буолла ити хаамай то люксовый набор Зелинский диэн баар барта. Олох үчүгэй. Ол набора маннык улахан косметичкаҕа. Шампунь, набора барыта. Оччоҕо олоххор саамай үчүгэй наборуҥ итинник Казань марафонугар. Ага, так, ага, Казань марафону. Потому что хылтан хылай тупсан иһэрди. Ага. Онтон биһиги Саха сиригэр стартовый пакет үчүгэй буолара буоллар диэн баҕарыаххайыҥ. Онтон бу быйыл забег РФ стартовый пакет олох мөлтөх буолан биэрдэ. Ити Россияҕа, Москваҕа олох үчүгэй стартовый пакеттары биэрэллэр, онтон бу Сибиир диэки, Уһук Илиҥҥи округ, Дальний Восток диэки олох мөлтөх буолан биэрдэ. Онон сайдара буоллар. Эн Дьокуускайга Саха сиригэр маннык коммерческий стартерга хаһан да кытта иликкин дуо? Эбэтэр кытта сылдьыбытыҥ дуо? Это коммерческий стартерга биһиги ити туохпут Манчаровыт спартакиадабыт биһиэхэ спортсменнарга как коммерческий старт буолла, потому что биһиэхэ улууспут Ити бас это месяц ситтэхпитинэ куһаҕана суох суумма хаччы көрүллэр. Уонна һыллааҥҥы үп көрүллэр. Ол мин санаабар үчүгэй коммерческий старт ол буолар. Уонна суох бу шоссеҕа коммерческай биһиэхэ хайырыгар суох. Бириис төттүнэн Бириис төттүнэн пока аннык суох. Тахса илик. Холору бу ЯПМ-га хүүрээрибин тахса сылдьыбытым. Бу драйвига хүүрүөххүн баҕарбытым. Драйвига хүүрүөхпүн баҕарбытым. Сүүрбэххин. Сүүрбэппин. Тахсаны ытылаһан көрдүбүт. Ох. Интириэһиргээбэттэр ол иһин. Условиең туох этэй драйвига? О, мен условием то просто как элитный спортсмен курдук хүүрэбин дуо диэн курдук ону. Күүскэ хүүрэргин предлагайдаабытыҥ да? Хоп, просто... А, кросс курдук. Ото ол хадди хүүрэбин хайаабатахпыт просто хотя бы участие кыттар курдук. Онтон хайдах талаҕаный старттаргытын онтон тренергин кытта иккиэн олорон көрөҕүт бу календарный планы. Хайдах барыта оҥоһуллар? биллэр хэп календарь тахсар дии соревновать. Онно бартын талабыт. Главный старт биир чемпионат России баар буолуон наада, остальное уже коммерческий старт курдук көрөбүт. Потому что марафоҥҥа элбэҕи үһүүрбэххин, максимум үс марафон үһүүрэҕин. Уонна ол быыһыгар ол кыра дистанциялары кыбытыахха сөп. 10 километр, полумарафон. Онтон көрөҥҥүн призовойтан көрөн, короче, талабыт. Урут инник буотаҕа этэ, билигин просто возможность оннук баар буолла, ол иһин оннук талар. Атын бэйэм даҕаны били наһаа кырата суох спортсмен буоламмын инник ыҥыраллар, кэтэһэллэр. Ол иһин Холобура, үчүгэй. саамай улахан тэрээһинтэн ханнык ыҥырыыны тута сылдьыбыккыный? Аан дойдутааҕы таһымнааҕый? Ото былырыын ити тута сылдьыбытым дии. Мароккоттан. Уох Туниска. А, Тунис. Аха. Отон менеджер запрос ыттаҕа дии. Маннык маннык спортсменка, короче, эһи күрэхтэһиитэ кыттаарыгынар диэн. Оны кинилэр хорошо. Диэн үчүгэй ба хуруг ыыппыттар ди приглашение, пригласительное. Ой, мин хаҕа дьоллоох киһи суох этэ. Барытын төлүүбүт диэн, во-первых, проездные, проживание, питание. Астыкпай да. Онтон перед фактом кэлэн ол вот Athletics запрет диэтэ диэн. Россия атлетаҕын диэн. Бастаан кинилэр проверканы ыыттахтара дии. Короче, бу Россия спортсменката хайан бастаан хөп диэбиттэр, онтон бу күрэхтэһии буолаары турдаҕына Онтон ол Туниска буолбут марафон результатын көрбүккүт дуу, хайдах үүрбүттэрин? Көрөн, оттон миэхэ сөптөөх күрэхтэһиитэ, ол иһин бардаҕым дии. Ол мин межердарга билиим барбат буоллаҕым, икки отут иккибинэн. Ол межерга ол икки сүүрбэһинэн сүүрэр дьоҥҥо икки отут иккилээх киинэн дьонун аахпаттар бу. Ол иһин миэхэ соответствующий старт буллаҕым дии, мин бэйэм уровеньмынан. Бастаабыт, бастаабыт хас бириэмэннэн көрбүтү, кэлбитин көрбүккүт да? Аха, тонно погодата ини буолан, конечно, ровно мин хаҕа результатка. Икки отут үс икки отут икки этэ. Онтон эн карьераҕар саамай итинник итии халлаан дьыл, күн-дьыл туругар сүүрбүккүн өйдүүгүн дуу, хайдаҕы ордороҕун, арыый сөрүүнү ордороҕун дуу, эбэтэр итиини дуу? Холобур, эмиэ аатырбыт марафонкабыт Сардаана Трофимова 33 градуска сүүрэрбин хайдах эрэ ордорор курдукпун диэбитэ. Ото ин аха Сардаана итиигэ сөбүлүү сүүрэрин тулуйар. Мин буолла итиини олох сөбүлээбэппин. Бу дьарыкка да сөбүлээбэппин, вообще итиини сөбүлээбэппин. Потому что мин сама по себе туох диэн итог оҥордубут. Итиигэ температура тела ынырык түргэнник таххар миэнэ. Хайын обычно температурам 37 холобур. Ол иһин кырдык итийдэҕинэ, өссө итийдэхпин температурам түргэн маайтыктах, ол иһин тулуйбат эбиппин. Тоҕо тулуйбаппыный диэн бэйэбин хайыырытым, потому что вроде били лишний ыйааһыным суох дии. Сүрэҕим үчүгэй, тугум үчүгэй, а маннык итии буолла да ол хатаан сүүрбэппин. Үчүгэй бэлэмнээх тиийэбин, итии буоллаҕына уже сливайся гынаалым. Ити бастакы ошибкам туохха буолбута. 2013 сыллаахха Всемирная универсиада буолбута. Ити, ити же Казаньга. Казаньга. Ага. Онно Россия сборная киирэммин хамаандаты киирэммин отбор ааһаммын 10 километрга киирбитим. Онно киэһэ аҕыс чарка стартаабыппыт даҕаны сүүрбэ тоҕус градус турбута, но зато влажноһа ынырык үрдүк этэ. Онно сүүрэн иһэн уже өйбүн сүтэрэн баран уже лишь бы фиништаабытым эрэ. Хэттис ахсыс буолбутум, даже өйдөөбөппүн. Ол кэттэн сразу балыыһаҕа киирбитим, Москваҕа балыыһаҕа ыппытым. Идеальный погода диэн бу холобура бүгүҥҥү дии. Бүгүн үчүгэй курдук да? Аха, бу бүгүн үчүгэй влажнаһа суох холобур. Аха, вроде бы сылаас, но влажнаһа суох. Влажный диэн били тыынарга ыарахан баа курдук буолааччы дии. Бу бу күннэргэ ааспыт күннэргэ оннук курдук Били ааска вторник ити влажный этэ. Аха, ити иннэ ыарахан этэ холобур. Би онно аны итинниккэ буоллаҕына дьарык бириэмэтигэр бириэмэни русско хайыах корректировкалыахха наада погоданнан көрө дьарык былаанынан буолуон сөп но эбэһээт уларытыахха наада потому что инник итии баҕайыга душный баҕайыга били намеченный былаама эбэһээт оҥоруохтаахпын дии дии онтон последствията куһаҕан буолан сөп ол иһин эбэһээт лучше бытааннык спокойно пульсу таһаарбакка эрэ бэйэҕин ынтах ыыппакка эрэ Москва Москва марафонугар олох тымныы баҕайы күннэр турааччылар Москва оннук буолбут дии кэлиҥҥи кэмҥэ. Это Москва урут били сентябрь ортото буолар этэ дии. Начале даже вот да. Билигин буоллаҕына ити сентябрь бүтэһигэр гыммыттара даже били иллэрээ сыл ити Морозова бастыырыгар октябрьга буолбута. Онно тыбыс-тымныы диэбиттэр этэ. Тыбыс-тымныыга хайдах буолааччыный? Тымныы, отон наһаа тымныыта эмиэ мэһэйдиир. Ити былырыын мин Узбекистаҥҥа баран сүүрэ сылдьыбытым дии. 4 октября. Онно буоллаҕына. Вроде 0 градус этэ һэп. Онон ынырык тымныы этэ. Мен хаһан отоммотохпун томмутум күрэхтэһиигэ үүрэн иһэммин. Шортигынан үүрбүтүм, вроде бы нарукавниктаах, перчаткалаах үүрбүтүм даҕаны ол да быһаабатаҕым ийэн холобур. Хас чордун 2 километр үүрүөхпэр дылы хылыйбатаҕым вообще. Былчыҥнарыҥ олох Олох уһуктубатылар. тутан баһыдьыбыттара олох маннык. Дьэ, куһаҕан баҕайы буолааччы, тымныыга итинник сүүрэр киһи уһуктубат. Били хааныҥ эргиирэ бытаарар, үчүгэй итийбэххин, оннук же иһэҕин. Организмын күүһэ барыта туохха теплообменҥа регуляция Ону били гелбитин диэн онно били заграничный старка ким да эйиэхэ били пункт питания бэлэмнээбэт, онно барыта все на себе диэн сылдьаҕын. Ол гельгэ диин нэһиилэ арыйаҕын, илииҥ үттү таҥаһа олбуту билиин гельгин аһаабатаххына эмиэ тиийбэххин бу дистанцияҕар. Оннук диэбэ кыллыбык быйылгы Казанимар хыала икки пункт питания көтүппүтүм. Ол иһин ити эмиэ еще минус онно таҕыста. Икки с половина бар онон өссө биллэрдэ дии санаатым. Сүүрэн иһэн ити аһыырга тугу сүрүннээн туттаргын сөбүлүүгүн эрдэ барытын учуот суоттаан учуоттаан оҥороҕут. Ата күрэхтэһии кэлбитин кэннэ хаҥаны боруобалаабаккын олох оннук хатаммат. Дьарыкка бартын боруобалыын. Дьарыкка диэн ити биһи уһун куруос сүүрэбитти. Хин били хороҕос хороҕон боллаан сыранаатырны темка киллэриммит оннук аһаан көрөбүт. Хорохтор элбэхпа кофеин иһэллэр дии. Мин кофеин улахан испэппин биирдэр иһэбин кофеины. Уонна барыта били электролиттаах энергетическэй утахтары иһэбин, гели иһэбин, изотоник. Сиис продукциятын сүрүннээн туттаҕын. Ордук сиис уонна ити биир хаҥа билиин кэлбит названиетын өйдүүлүкпүн. Ол да шөй бай аха. Gel for you диэннэр хайдахтары эйиэхэ? Вот эти сиис gel for you. Аха, шөйдер. Шөйдө. Ото билигин хаамай хайын электролиттаах шөй бу. Потому что биһи элбэх суолу үтэрэбит, минераллар буппараллар, ынырык элбэх чааһы хүүрэргэ. Ол инник поболник ыныхха надо. Оччоҕо сүүрэн иһэн гиллэрэр иһигин дуу эбэтэр өссө тугу эмит баар дуу? Хуох 200 километринэн уу, гель, уу, гель инник улартабыт. Дьэ, сүбэ курдук биэриэххэ, сүүрүү сүүрүү иннинэ, күрэхтэһии иннинэ сарсыарда холобур тугу иһиэххэ нааданый? Оттон Старт сарсыарда эрдэ буолар буоллаҕына уонна арай түүҥҥү старт буолар буоллаҕына икки случай ылан көрдөххө. Оччо мин киэһэ хойут старт ити туох белые ночи старт ыһыдьыбытым дии. Ол ветерянкалыыр сылбар. Онно уопсайынан хатамматаҕым, аспын да таппатаҕым. Дии санаатым уонна ожиданиелаах ыйым буоллан ыарахан эбит. Лучше сарсыарда стартыыр еще эбит на свежую голову. Успейдаан долгуйбакка да хаалаҕын игин. Онто били ранний стартка буоллаҕына холу биһи старпыт аҕыс чаастан буолар биһэт таҥаартан буолар дуот ити российскайдар. Онно буоллаҕына биэс аҥаарга туран туох кыра овсянка каша иһигин на воде. Олох маннык убаҕаһы. Үүтэ суох. Үүтэ суох. Үүт диэн вообще Саахардыгын дуу? Суох, саахар оннугар туох кыратык мед. Или эбэтэр тугу эрэ маннык сладкай быраҕан биэрэҕин. Клубника дуу, банан. Уонна бүттэ да? Аха, уонна бүттэ, уонна чай иһэҕин эбэһээт. Килиэп пенсия баххын. Вот килиэп иһэххэ хэп джемом. Вот онно. Эн джемнаах килиэп сөбүлүүгүн. Аха, джемнаах килиэп сөбүлүүгүн. Онто ти Тостер особенно. Ким Савэй диэн ити икки чааһа дьаппыт сүүрүк сүүрүүнүнүнэ икки быһыы килиэп сиир диэн секрет онно диэн. Оннук аха. Бүттэ. Мүөт уонна килиэп наада диир миэхэ. Уонна икки чааһа дьатабын диир. Ото уонна киэһэ плотно хааппылах хассарда аһаабакка мүһүүрөх хаһар. Потому что лишний куттаккар ыарахан сылдьар ынырык мэһэйдээх. Нагрузкалаах Ынырык нагрузкал, оннук чувствуйдуугун особенно. Питание өттүгэр киирдэххэ эн сүрүннээн хайдах аһыыргын сөбүлүүгүнүй? Олох маннык читмил курдуктар оҥорооччугун дуу, фастфуд иинэ сиэччигин дуу? Мин миигин дьон уопсайынан ынырык питаниетын көрүнэр дии саныыллар. Оннук буотах мин просто куһаҕан аһы улахан да аһаабаппын. Жирная аһаабаппын. А так били ууга буспуту, парга буспуту хоть иккилии үстүү порцияны иһиибин. Папам көрөн һөҕөрдө баччалыгар аһыыгын аһыыгын ханна барарый диэн аһаа. Үчүгэйдик аһыым уопсайынан. Ол да өттүнэн үчүгэйдик восстановись гынабын быһыылаах уонна үчүгэй питательнай астар аһыыбын. Үчүгэй макарон иһии хатыыбын, үчүгэй эт иһии хатыыбын, молочные продукты, творог, кефир эбэһээт рациоммар баар, клетчатка эбэһээт баар, изюм, ити туохтарбын, железаларбын барытын эриэхэннэн, ити белок, ити натуральный ылыһатыым уопсайынан. Баатта диэн улаханнык испэт киһибин мин. Потому что инник Бэйэм доруобуйам бэйэбэр наада буоллаа дии. Уонна бу сүүрбүтүм ырааппыт буоламмын инник киһигинэн үчүгэй качественнай питаниеннан түргэнник восстановись буолар. Качественный ас уонна качественный сон ити хаамай кистэлэҥин ыһатар. А так организм, конечно, көрдүүр буолла. Мин да киһи буоллаам. Бүгүн бургер иһиэхпин баҕарабын, бүгүн пицца иһиэхпин баҕарабын. Төһө частотык итинник баҕа санаа киирээччитий? Неделяҕа биирдиккитэ стабильно иһиибин. Сиигин. Спокойно иһиибин. Биир маннык пиццаны Сибэҥ хоҕотох иэхтэнэ. Хоҕотох иибин. Окси. Тоти Үлэ оҥорон баран торт аҥаарын иибин. Торт. Конечно, крема суох. Крема. Бэйэм хөбүлүүр туохпун. Ханнык торду хөбүлүүгүнүй? Торт хаамый. Это бэйэм оҥоһуллубут медовик уонна эти молочное пирожное баар дии. Наполеон диэн хөбүлүүгүн да? Наполеон суох. Торт Наполеон. Туга туга элбэх баай крема. Баай да. Тини кремнахтарын хөбүлээбэппин. Мин тестени хөбүлүүбүн. Футболга бу күннэргэ дьэ аан дойду чемпионата ыытылла турар. Эн футболу төһө сэҥээрэн көрөҕүнүй? Быйыл бу икки күнүнэн, иккини кыайбат күнүнэн Аргентина, Испания оонньоор сылдьаллар финалга. Төһө сэҥээрэҕиний футболу? Сэҥээрбэппин дии саныыр этим, һэ? Гынан баран бу ынырык итии күннэр турдулар дии. Хайыаххын ханна тахсыбаккын. Сарсыарда алта чааска чиллэ таххаҕын. Тоҕуска уже дьиэҕэр кэлэҕин. Второй завтрактаан баран футбол. Футбол көрөҕүн. Футбол, вынужден футбол. Ынырык үчүгэй. Ынырыктык сөбүлээтим, интириэһиргээтим, манаатым, от души хаһан да манаабатахпын манаатым. Ынырык үчүгэй оонньуулар Туох диэн аатыҥ тугу кими тугу бэлиэтиигиний? Ханнык Ити оонньооччуну? Кабо Верди диэн дойдуну билдим. Кабо Верди лохохтор. Остальные нервы. Итинник. Вратарь. Атласка көрдөөн буллум ханна баарын. Туох дойдутун биллим. Плюс тидиитими, плюс знанием диэммин. Биллэҕим дии дойду баарын, футболу көрөммүн. Бу Уонна уонна ити туохтар. Конечно, я не исключение. Португалияга дьыбытым. Португалия, Криштиану Роналду. Онто бу итинэн хибэстээн социальный симнерге маннык тренд бар буолла ити улахан улуу футболисттар үтүө дьаллыктарын ырытар буоллулар. Привычки футболистов диэн. Холобур, Криштиану Роналдону күүскэ ырыттылар. Кини криокамераланар, питаниетын үрдээхтик көрүнэр, массажтанар. Эрлин Холланд уонна Норвегия футболиһын олох үчүгэйдик сөбүлээтилэр. Кэрэҥардар ордук сөбүлээтилэр. Эн эйиэхэ итинник ньымалар бааллар дуу, туом кистилэҥнэр? Миэхэ вообще инник баар олохпор. Инник олороҕун? Аха, инник олоробун. Миэхэ итинник иһиттэхпинэ мне ближе олох. Потому что мин урут-уруккаттан инник көрүнэ үөрэнэ аалбыппын. Потому что мин миигин кыра эрдэхпиттэн уопсайынан инник ииппиттэр һэп. Бастаан ийэлээх 15 ааспар дылы дьоммор олордоҕум дьутта. Онто 15 ааспар уже манна спортка кэлэммин уже тренерим воспитывать диир буолбат да. Холом миэхэ папам эмиэ үчүгэйдик воспитывайдаабыта дии саныыбын һэп. Потому что сүүрүүгэ кэлбиппэр кини күрэхтэһиигэ наар бэйэтэ таскайдыыр этэ. Наар папабын кытта сылдьар этим. Папам массыыналаах күрэхтэһии буолла барыта массыынанан кини таскайдыыр, кини илдьэр аҕалар бүөбэйдиир. Кини опекатына сылдьыбытым. Уонна наар бэрээдэкпин көрөр этэ. Оскуолаҕа дьон биирдэ дискотеканы көтүппэт этим. Гынан баран папам эбэһээт тоҕус аҥаарга дьиэҕэ баар буолуохтааххын дии. Дискотека тоҕустан бүтэр, чычаас аҥаар кырдык хайаан бараҥҥын олох кэлэ охсоҕун. Успейдаабатаххына все аанын хатыллар. Биирдэ хайтарбытым улаханнык. Мөҕүллүбүтүм. Дьэ ол чааһыгар баҕас мин папам строгай этэ. Кимтиин алтыһарбын эмиэ барытын наар инник ирдииллэр этэ уопсайынан. Инник ирдэбил уопсайынан баар этэ кыра эрдэхпиттэн. Ол иһин быһылаах инник спортка маннык ирдэбили үчүгэйдик толоробун. Үчүгэй толорооччубун уопсайынан. Оччоҕо иитии өттүнэн арыый кытаанах оҕустук төрөппүттэри кытаанахтык иитиллибитим мин. Иитиллибиккин. Ирдэбиллээхтик, кытаанахтык. То ол мин санаабар хөп дии саныыбын. Аны эн ити Роналдону кытта эйигин тэҥниэхпин сөп. Биэс Манчаары, биэс норуоттар оонньуулара. Дьэ, кыайан восстановление өттүн таппак киһи итинник тиийбэтэ буолуо дии саныыбын. Хас даҕаны цикл аастаҕыҥ дии. Сүрүн кистэлэҥнэриҥ туохха талларый, массаж өттүнэн, баанньык өттүнэн төһө итинниктэри туттаҕын ньымалары? Ото мин Утуйуу уонна өттүгэр. Уопсайынан ити тоҕо сүүрүк буолбуппунуй диэри уопсайынан хаҕалыахха. Били урут Дети это урут буолла Дети Азии буолар батта. Ол хаҕаны биһи Дети Азии Олимпиада курдук көрөр этибит. Ол Дети Азия ыныртык бэлэмнэнэн төрдүс миэстэ буолан хаалбытым диэ. Онно все уже хахалар дорожкаҕа ырааппат, интэн ордук ырааппаттар диэн маннык дьон маннык хаҥарта баар этэ постоянно маннык истэр этим. Оҕо сылдьаҥҥын ону истэҕин. Ону истэбин. Ото ити максимум буолуо тоҕо хомойоҕун диэ бу курдук этээччилэр. Ону мин ыртык кыһыйар этим һэп. Ол кыһыйаммын итинник диэтэхтэринэ мин наоборот өсөһөр туохтааҕа эбиппин. Талааннаах эбиппин уопсайынан. Наоборот обратное мин дакаастыахпын баҕарабын. Инник буотах диэн. Хаһан ол уһун атахтаах нууччалары кыайаары? Оннук дииллэр. Оннук дииллэр. Ох, мин эмиэ уһун атахтаахпын. Мин эмиэ нууччалар нууччалары кытта көрүҥэр старка турабын. Мин хаамай уһуттара диибин. Хаамай уже улааттым, уже көрдөр бириэмэ көрдөрдө. Нууччал, потому что легкая атлетика хаамай хүүрэр, регионнар, регион барыта хүүрэр. Холобур, мин хайаан эппэппин, ити тустууга холобур ханнык регионнар тусталлара биллэр диэбэт да. Биллэр. Онтон хүүрүүгэ тиий дорожкаҕа особенно. Регион барыта кыттар, центральный район барыта, бу Сибиир, Дальний Восток барыта. Ол быыһыгар үсүһүгэр киирэ сылдьабын вообще мин киэн туттабын. Папам ынырык киэн туттар. Бастаан киэн туттуута диэн Дальний Востокка оҕолорго кыайталаабытым. Папабар хуоннубун эбэһээт күрэхтэһэн бүтэн баран. Папа бу бачча буоллум, маннык бириэмэннэн кэллим. Папам олох просто үөрэ уна айыбыын Дальний Востокка хас миллион киһи баара олортон мин кыыһым хаамай быһыйдара диэн киэн туттан кэпсиир. Онтон оннук токкуйдуур буолбутум. Россияҕа тиийэммин эмиэ бастаатым, кыайдым, папа орһуоннум, папам оо, бачча миллиард киһи бар, оччолортон хаамай быһыйдара мин кыыһым диэн киэн Онтон гордисканаммын, эбиллэммин уонна тренер тренерим ынырык мотивациялыыр этэ. Тренербин кытта Дмитрий кастан билэҕин батта дии, хайдах курдук туохтааҕын, күүстээх анаалааҕын. Биһи кыра эрдэхпиттэн наар улахан спортсменнары кэпсиир этэ. Бу Россияда иһинээҥҥи спортсменнары бут олох улахан спортсменнары, олимпийскай чемпионнары барыта ити записьтары көрдөрөөччү наар бу балтараа километр бу киһи баннык кэлэн бастаата барыларын кэпсиир. Дистанция 800-тэн хаҕалаан 10 километрга уол буоллун, кыыс буоллун. Историяларын барытын кэпсиир. Кини быһыдьам маннык этэ, маннык хитиспит, маннык кайталаабыт, онтон маннык буолбут диэн наар инник кэпсээн таххааччы. Бу сүүрүүгэр убатах атын көрүҥнэрэ барыларын кэпсиир. Тустууктар буоллун, боксердар буоллун, ити пловец буоллун, Попов туһунан наар кэпсээччи. Мин санаабар итинник үчүгэй дьаһаныыбын атын ити улуу дьону эмиэ көрдөрөр. Премьер оҥорон. Сороҕор итинник хайааччылар ди дьоннор. Улуу дьону тоҕо көрөҕүнүй? Эн хаһан да манныкка таххаҥ оҕоһин биир чугас дьонноргун били хаһырыгар баар дьону көрүүн диил. Оннук сыыһа дьаһаныым. Оны кини планканы үөһэ таһааран кэһэ. Оннук. Ол иһин эн бу бэтэрээҥҥи планканы көрө да барбаккын. Ол иһин настолько үөһэ таһааран эһэргэ эйигин өйгүн санааҕын Ол иһин эн талаһаргын уже эн пример оҥостоон кинилэри ити ол иһин туоххун бартын кинилэр курдук буола сатыыгын вынужденно ото итэҕэйбэккин да һэми буола сатыыбын баҕар маны гыннахпына буолуом диигин ол иһин көрүнэҕин отдыххын дьарыккын восстановлениеҕын тугу аһыыргын кимниин хэлэһэргин ханна сылдьаргын хайдах сылдьаргын тугу гыннахпына хайдах буоларын барытын токкуйдуу токкуйдуу сылдьаҕын. Ол иһин мин баччааҥҥылы бу кистээбэккэ 39 ааспар дылы уонна бу хүүр баһааспар дылы туох да разницата суох. Наоборот, үчүгэй буолан иһэр. Восстановление өттүгэн, результат өттүнэн, от улааттахан төбөҥ өссө тем более хайдар то хүүр баһаастаах төбөҥ ду билиҥҥээҥи төбөҥ ду. Олох уопутуҥ сүрдээх улахан. Сүүрбэһас кыын кытта тэҥнээтэххэ билиҥҥи Наталья, 39-таах Наталья хайдаҕый? Олохатын бу. Сүүрбэһастаах диэн вообще Бу билиҥҥи сүүрбэһаастаах оҕолору көрдөхпүнэ эһэ мин вообще олох оҕо этим. Мин вообще бу туом өйбүн хааңыттан тутан аҕалаабытым диэн кыдылы. Чо отут кэнниттэн явно. Психологическай олох. Психологически уже бэйэм мин бэйэм диэбит курдук. Ол иннинэ били кыра оҕо курдук сылдьыбытым дии саныыбын олох. Оҕо хаскар киирдэххэ эн Сунтаар улууһуттан төрүттээххин Олоҥхо дойдута Сунтаартан оҕо хаһан хайдах ааспытай Бордоҥ сэлиэнньэтигэр күн сирин сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтүҥ Сэлиэнньэҥ нэһилиэгиҥ туһунан кэпсээтэххэ, хайдах нэһилиэгий, билиилээх, көстүүлээх дьоннор кимнээх баалларый бу Бордоҥтон, Сардаҥаттан иккис аата дии? Во-во. Хөхтөрдүк. Так, ото Бордоҥ диэн уопсайынан, мин уопсайынан наһаа били туох домашний оҕо буоламмын. Дэриэбинэбин наһаа сөбүлүүр этим. Даже ити Бордоҥ эрэ миэхэ баар курдук этэ. Хунтаарга улаханнык киирбэт, ол күрэхтэһиигэ игин эрэ киирэҕин улахан туора событие буоллаҕына. Ол иһин билигин Бордоҥ Хунтаарга тиийдэхпин ханна уулусса ханна баарын вообще билбэппин. Бордоҥу буоллаҕына олох Бордоҥҥун билэҕин. олох Бордоҥмун. Тиийдим да Бордоҥ барааха турабын диэбит курдук. Ол иһин уопсайынан ото Бордоҥмут Бордоҥмунан наһаа киэн туттан Бордоҥторбун наһаа сөбүлүүбүн, наһаа поддержкалыыллар миигин, миигин наһаа сөбүлүүллэр, хас тиийдэҕим аайы көрсөллөр, атаараллар. Бастыы күрэхтэһииһин онтон хаалынаҕа дьэ олоҕум спортка тирэниим, бастакы тренерим Руслан Алексеевич олохпун булларан, кини миигин манна күүһүнэн манна паапабын кытта куомуннаһа-куомуннаһа олох хыантыргыытыахха наада оччоҕуна эрэ тахсыаҕа манна дэриэбинэҕэ сытан хаалла дии мин онно утарылаһан кэлбэт мин олох домашний Бордоҥтон ураты ханна да барыахпын баҕарбаппын дии дии ытыыр этим аар Бордоҥтон спортсменнэр төһө элбэхтэрий билиилээх дьоннор Ото биһиэхэ туохтар элбэхтэр ырыаһыттар бааллар ырыаһыттар бааллар аха Мария Васильевна Спиридоновтар бааллар ынырык үчүгэй кулууп үлэһиттэрэ Итилэр баар буоланнар билигин биһиэхэ дэриэбинэбит туох эрэ хамныыр, үлэ барар, культурное движение биһиэхэ ынырык үчүгэйдик ааһар. Биир да мероприятиета эбэһээт отмечайданар барыта. Мин кэлбитим барбытым кинилэр кытта отмечайдыыллар. Нэһилиэнньэннэн. Оннук уонна туохтар шахматистар, шашистар бааллар. Үчүгэй таһымнаахтык Билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэтэ төһө буолуой Бордоҥ сэлиэнньэтэ? Ото биһи хаҕана Төһө улахан дэриэбинэний? Ото биһин кырардахпына ынырык живой үчүгэй ол хаҕана били ферма үлэлиир этэ дии. Ол иһин ынырык барыта живой этэ. Пилорама, ферма туох баар били туох үлэлиир даҕаны ынырык живой даҕаны то тыһыынчаттан баҕас буолунай этэ. Чикки тыһыынча буолбатаҕа буолуо. Но балтараа игин баар этэ. Онтон билигин Үчүгэй улахан дэриэбинэ. Аха. Улахан дэриэбинэ киирсэр этэ. Улахана потому что кыра дэриэбинэлэр бары онно кэлэн били тохсус класстарын бүтэрэн манни кэлэн бүтэрэллэр этэ. Онтон билигин, конечно, кыччаан аҕайаан 300 400 дииллэр. Оччоҕо эн 15 сааскар диэри Бордоҥҥо улааппытыҥ. Олох Бордоҥҥо улааппытым, онно манна кэлбитим уже. Чугас дьоҥҥор, аймахтаргар итинник эн курдук спортсмен, күүстээх, уохтаах дьон бааллар дуу, төһө үөрэппиккиний удьуоргун? Ото мин Дьоннор билигин олох күүскэ үөрэтэллэр дии удьуордарын. Олох хас эрэ сүүһүнэн сылынан. Эн оннук үөрэтиппэт Олох оннук үөрэппэтэхпит. Дьонум да инник улаханнык кэпсээбэттэр, интэриэһиргээбэттэр. Мин бэйэм ону-маны ыйытаат, дьоннорум абырыы эмиэ туох оҕустар маннык. Киһи нэһиилэ ыган хайаан кэпсэтэр диэн курдук. А так хааным үчүгэй хаан дии саныыбын. Мамам Чурапчы. Чурапчы. Аха. Чурапчы бэйэтэ сүүрүүк этэ. Аха. Кылгас дистанция сүүрэр этэ хоҕана. Маннык өйдүүбүн бile эргэ шиповкалаах этэ былыргы былыргы маннык ынырык по кожаной кеда уонна маннык оскуомалар торчигына сылдьаллар курдук. Оннук. Онтон папам папам да хаана куһаҕана суох Ленскай иин ититтүттэн короче кэлбиттэр. Хоту, хоту соҕус. Хоту. Сөп. Туох туох хааннаахпын короче эбэҥ тоҥус соҕус. Тоҥус. Тренериҥ Дмитрий Васильевич оннук диэн наар хайааччы. Шуткалаан этээччи. Тоҥус буолан олох бартын кыайар диэн. Тоҥус наар кинини дьээбэрэн тахааччы, онтон дьоммуттан ыйыталаһар буоллаҕым. Миа вообще оннук хаан баар да диибин. Ол хайаан ыган баар эбит диэн быһаарбыппыт. Бу Саха сирин спордугар элбэхтэ көрүстэ диэн этиэххэ ити Дыгын оонньууларын чемпиона Борис Дышков эмиэ итинник күүстээх хааннаах. Нуучча да баар, саха да баар итинник эбээннээх, сыыспапалах эбээннээх быһыылаах этэ. Итинник хаан буккуһуута күүстээхтик дьайар быһыылаах спортка. Ху а так мен хааммар туох да атын хаан суох э. Мин дьииннээх саха хааннаахпын олох дьииннээх кырдьык. Мамам олох саха, Чурапчы сахата, папам олох Хунтаар сахата. Просто дьонум били арыый улахан дьоннор э. Ол иһин били наследство үчүгэйдик барбыт диэханым, потому что биһи бииргэ төрөөбүттэр бары уһуттарбыт, хатыҥырдарбыт. Даже ити убайдаах быраатым да маннык хамсалларын көрдөххүнэ кинилэр даҕаны тугу эрэ булбуттара буоллар. Дьарыктаммыттара буоллар. Дьарыктаммыттара буоллар, эмиһин туох даардара баар көрдөххө. Бииргэ төрөөбүккүт хас кытый хаһы буолан улааппыккытый? Бииргэ төрөөбүппүт биэспит. Эй, улахан элбэх буолан улааппыккыт. Эн самый кыраҕан дуу, ортоҕон дуу? Иккиспин. Иккиспин, улахан кыыспын. Бырааттар уонна эдьиийдэр балтылар. Убай, убай. Хаскытыы Кыыс, уол, кыыс, уол, кыыс. Уол диэн, короче. Ол аата үс үс уол, икки кыыс да? Аны буоллаҕына туохпут бүтэһик бэһис оҕобутун буоллаҕына ыалга биэрбиппит. Короче, папам бииргэ төрөөбүт быраата ыал буолан бары өр баҕа оҕоломмокко олорбуттара хатаан. Ол иһин ти бэһистерин төрөөн бараннар кинилэргэ биэрбиттэрэ. Ол оҕолонон баран ыраас аҕыйах ыйынан оҕоломмуттара аҕай. Инник көмө курдук. Оҕо сааскыттан саамай өйдөөн хаалбыт түгэннэрдээххин дуу, хас биирдии киһиттэн ностальгия диэн тыына диэн баар дии. Эн тугу хаамай ахтаҕыный? Ол хаҕана били үчүгэй дии санаабаттым, билигин санаатахпына үчүгэй ба. Ынырыктык үлэлиир этибит. Биһи семья особенно. Хайын буолла от, хасыаттан киһээҥи от. Оттоотохпутуна эрэ тугу эрэ кэмпиэт ылабыт. Индия курдук игин ха. Кыһын буоллаҕына топалбаах таһыыта диэн вообще ону баҕас барытын ааспытым. Ынах уулааһына, мас саһа кыстааһына. Ыарахан үлэнэн барытын ааспытым. Үлэ үлэ оскуолатынан ааспыккын дии курдук дии. Хаамыйахтарыҥ үлэ дуо? Билигин ыныртык ахтабын. Билигин дэриэбин абардахпын үлэлиэхпин это чисто психологический теме арыдьытар де. Атын движение атын дьарык. Он уруккугун ханыгын иин ол иһин үчүгэй бай. Онтон билигин оттуугун дуу? Оо билигин наар от бириэмэтигэр От бириэмэтигэр соҕуруу барабын. Оттуохпун ынырык барабын, конечно. Сир аһайын уже хуох урут ынырык Сир астыргын төһө бүлүгүнүй? Сөбүлүүбүн. Хах киһи буоларын быһыытынан хах даже хоҕуруу бардахпына маны көрө дьаһан туох үүнэ турары эбэ хомуйан ааһаҕан эбэһээт эбэһээт. Оскуолаҕа сылдьан эн хайдах оҕо этигиний? Төһө мэнигитиҥ дуу эбэтэр олох үчүгдүк туйгун үөрэнээччи дуу? Ох, мен Хайдах үөрэнээччигиний? Ото үөрэхпэр куһаҕана суох этим гынан баран бэйэм бэйэм туох этим средняк диэххэ сөп ээ. Улаханы выделяйся буолбат этим, мэник буотах этим, истигэн оҕоммун. Күрэхтэһиинэн сылдьар этим. Наар күрэхтэһэн таххар этим. Өтө өйдүүр манырыбын үлэлиибин или күрэхтэһэбин диэн курдук. Күрэхтэһэ дьон көтүтэриҥ иин элбэҕэ буолуо. Аха, ото кэнники көтүтэр буолбутум аха, ынырыктык поддержкалааччылар. Уонна уонна хаама өйдүүрүм диэн күрэхтэһиигэ аан бастакы күрэхтэһиибэр ыһыахха күрэхтэһэммин хас эрэ лиитэрэ бензин сүүйбүтүм. Саамай өйдөөн хаалбыт бирииһиҥ итинник. Аха, ото один из первых уонна хаама өйдөөбүтүм, конечно, Хунтаар ыһыаҕар били ат сүүрдэллэр батта. Ол перерывыгар дьоннор сүүрдэллэр. Онно оҕолорго диэн сүүрүү буолбута. Онно күрэхтэстим, кыайдым. Магнитофон сүүрдүм. Магнитофон. Просто дьоллоох, мин хуаха дьоллоох киһи хуоҕата. Онтон арай паҕабам кэллэ. Чүөчэлэргэ сүүрдэххэ билисэпиэт биэрэллэр эбит. Кыайбыт киһиэхэ диэтилэр. Ананна сүүр диэтэ. Бар анна сүүр диэтэ. Ото паапам эттэ бүттэ диэбит курдук ба. Чүөчэлэргэ сүүрдүм. Бастаатым. Хотуолу хотуолу фиништаабытым, өйбүн сүтэрбитим. Онно ипитии күн этэ. Тепловой удар ылбытым. Балыыһаҕа сразу тиэйэн дьарбыттар скорайынан. Сарсыарда тураммын хобоннуур буолаам. Билэппиэтим баар да Велосипед, ана велосипед дедни. Велосипед илдьин. Ол иһин ол хаҕаттан иһин зарабатывай үөрэн битим иһин атахпын акамнандахпын туоҕа бит кэлииһэ битти диэн инник понятие кэлбит уопсайынан. Олох кыра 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 сылдьан номнуоттан дивиденд үтүө в приз бөҕө ылар эбиккин. Аха, то мотивация буолла киһи үлэлиэн хэбэбит. Потому что биһиэхэ мин дьонум улахан үлэһиттэрэ суох гынан баран наар достатки олорбуппут һэ. Наар массыынабыт баар, аспыт баар. Гынан баран ити наһаамындык билэһэппиэтинэн иин баалыйдаабаттар этэ. Ол иһин бэйэм билэһэппиэт ылыахпын сөбөбүт дии диэн мин токуйду токуйду сүрдээҕим дии. Успуортка бастакы хардыыларыҥ туһунан сырдаттахха хас сааскыттан дьарыктанан хаалаабыккыный? Олох целенаправленно бу сүүрүүнэн билигин ылсаммын дьарыктаныам диэн. Вот ити мин ханаабар ити ити ыһыахтан хаҕаламмыта дии саныыбын. Итинтэн кэлбитэ. Аха. Өссө ол иннигэр аан бастаан баскетбольный мяч сүүйбүтүм. Хаттыгара пробег буолбута кыра хаас. Онно баскетбольный мяч сүүйбүтүм. Ол баскетбольный мячикпын спортзалга олох дьиэбиттэн илдьэ барааччыбын. Кимиэ дулассыбаппын, миэнэ диэбит курдук. Ол хаҕана били мячигин били аҕайахпаа буолааччы. Миэнэ сипсибит ной апараан живай үчүгэй баҕайы. Дьинник, короче, инник туохтар киһини көтөҕөллөр эбит, инник бириистэр. Мотивация. Ол хаан иһин иһин биэрэллэр этэ. Ол иһин интик ол олох кыраһа бу уон уон иһин хаастааҕым буоло. Онтон уже ити ыһыахтарынан, онтон били ким эрэ бирииһигэр диэн аҕыйах мөһөхтөөх хаччылар барбыттара, ол да бу олох маннык курдук этэ олох бэйэм карманнайым буоллаачы. Онтон ити олох о кыра кыра оҕолору дьарыктыылларынан туох дии Түөттэриттэн билиҥҥи үйэ дьоно эргэтэ дьарыктыыр буолаллар буоллулар дии оҕолорун. Туох дии саныыгыный? Түөт түөт биэс саастарыттан номнуо Аха, өссө мин бу үйэм уһаабыта диэн хэп мин кыраддахпыттан наһаа эрдэ хаҕалаабатаҕым. Оннук. Уонна буоллаҕына ынтах дэриэбинэ дьомум ким да биһитин хасыарда киһиэҥ ыччибэт этэ. Биһи ыччиллибэтэх күрэхтэһии бараары гыннаххына давай аччилиин аҕалыахха наада бу ханныгар ыйга күрэхтэһии буолар эбит диэн буолар. Онно кырдык хүүрэҕин, эччиллэҕин. Онно для просто маннык сылдьаҕын бу. Оҕо курдук. Оҕо курдук мэниктиигин, хүүрэҕин, эстафеталыыгын, оонньуугун. Онтуйун бэйэтэ дьарык курдук аа. Мин олох хөп өйдөөх тренеринник гынар дии саныыбын. Мээнэ тренеринник гыммат. Били кэлбит оҕону били күүстээх баа дьарыкка киллэрэллэр иин батта. Итиннигиин холо сыыһа дии саныыбын эдэр организмҥа. Оҕо бартыман оонньуур курдук ааһыан наада. Били төбөтүн хынньаппа курдук аныскы дьарыкка кэлиэн баҕарарын курдук. Ол иһин ити итинник күүстээх дьарыгы ааспыт оҕолор сүүрбэлэрин гэр тиийэн баран, сүүрбэлэрин ааһан баран бүтэн хаалла. Уостан хаалаллар. Итинник элбэх түгэн элбэх баар дии. Онно ол дьарыгар буотах ол хитиһии эрдэ кэллэҕинэ эмиэ эрдэ бүтэллэр эбит. Манна примерно көрдөххө оннук эбит. Кэтээн көрдөххө. Эрдэ хитиспит оҕо эрдэ туга мотивацията бүтэр дуу, уже мечтата туолар дуу. Мен холобур эдэр сылдьан хитиһиим улаханнык суох этэ. Холобур наа төрдүс буолар этим, бэһис буолар. Аны били этэргэ дылы быйыл Киргизия сырыттахпына любителлэр хүүрсэллэр длительнайбын. Аны хүрдээҕин билэллэр. На нам нам туох дииллэр просто киэн тутта иһэбит бэйиниин хүүрэн иһэрбиин иин дииллэр. Аны оказывается гынан бараҥҥын эн төрдүс бэһис миэстэҥ ынырык элбэх эбит диэн билбиттэр. Оны мен кыдьык по жизни хэп ынырык элбэх наар төрдүс бэһис төрдүс бэһис ити миэстэм ынырык элбэх. Ол иһин ити интэн кыһыйа-кыһыйа то аныска өссө үчүгэй буолуохпун баҕарабын дии-дии инник сылдьар буоллаҕым дии. Ол иһин итиһии бастаан кэлбэтэҕэ эмиэ үчүгэй быһыылаах. Эрдэ ситиһэн Аха, эрдэ сөп ситиһэн. буолан хаалыахха. Аха. Оннук түгэннэр элбэхтэр оттон ааттарын эппэппит буолуо оннук элбэх киһини Оннук билэбит. кэтээн көрдөххө Кэтээн оннук баар көрдөххө оннук баар. Аха. Оччоҕо кыра эрдэхтэн оонньуу курдук дьарыктыахха наада. Ото олох кыралары аха. Олох кыралары. Ото олох бастаан оҕону интириэһиргэтиэххэ наада бу. Оннук. Хайдары гынан. Олох кэллэ кэлээт үһүүттэн киирэн бардаха оҕо Бэйэтэ баҕарыан наада. Баҕарыан наада. Онтон Оны интэриэс тардыахха наада. Эн тренер быһыытынан үлэлээн саҕалаатыҥ, дьэ хайдах эбитий тренерство диэн хайдаҕый? Вот мин, конечно, мин тренер буоларым, конечно, сүүс бырыһыан биллэр этэ буо дии. Гына мин баран мин уруу туруккаттан этэр этим. Тренер бар даҕаны, дьоннор да ыйыттахтарына вообще тренердыхпын баҕарбаппын диэн. Потому что и так күнү буһа спорт хастартан киһи спорт наһа өссө бу тренердаатахпына айка дии. Онто билим просто спорт уже олоххор киирэ алла дии баҕарбатаҕыҥ да иһин һэ. Ол иһин тренердыахпын баҕарабын диэн понятие пока кэлэн эрэр. Но олох сүүс бырыһан бу тренердыы сылдьабын диэн ол иһин бу билигин ити как бы тренердыы сылдьабыт дии тренербин кытта ол иһин тренербин кытта бэйэм буотах. Потому что кини план суруйар, уопсай понятие биэрэр. Онтон мин кэлбит оҕолорго ол тириэрдэбин. Быйылгы Бэйэм сылтан примербынан көрдөрөбүн. Быйылгы сылтан дьарыктаан саҕалаатым. Аха, быйылгы сылтан. Ол иннинэ чоҕо наар этиилэр бааллар этэ, тренердэр. Бааллар этэ. Уруккаттан аха тренерим да этэр этэ, тренердыахха наада. Мин дьону хатаан арыы хайаабаппын. Мин үөрэтиэхпин сөп, просто кэпсээн, как спортсмен сөп. А вот как тренер билиҥҥээҥҥи сомневайся гынабын. Бэйэҥ холобургунан Аха, бэйэм холобурбунан мин үөрэтиэхпин баҕарабын. Аха. Билигин хас киһи дьарыктанарый, төһө частотык дьарыктаналлар неделя устата? Биһи группабытыгар уонча киһи бар, стабильно сылдьаллар. Ото биһи интэриэспит диэн туох биһи эбэһээт спортсменнары чибэппит. Биһэ любой киһи эрчиллиэн сөп. Чэбдигирдэр сыаллаах. Ким эрэ били сүүрүөхпүтүн баара просто для себя диэн күрэхтэспэххэ эрэ били одышката суох үчүгэй сөпкө сөпкө сүүрэн сөпкө туттан сөпкө тыынан биһи ону үөрэтэбит уонна били трамвалаах дьоннор эмиэ кэлэллэр ону укрепи гынабыт сөпкө укрепи гынабыт ити туһунан элбэх информация бар ону кырдык мандык хайыахха наада аччытыахха наада сөпкө гыныахха наада уонна хорохто били һэм биир күрэхтэһиэн баҕарааччылар эмиэ бааллар. Олор эмиэ прогресс баран иһэрэ маннык с нуля кэлбит киһини адьарыктыыр үчүгэй баай эбит. Мин бэйэм хаҥа көрдүм инниги һэ. Тупсубуттарын, эбиллибиттэрин. Оонньуу курдук олохта били компьютерный оонньууга сайыннарар уровень таххан иһэрде. Биир ый маннык, икки ыйга уже маннык, үһүс ыйга уже маннык диэн астынар. Ол эрчиллээччилэрин да бэйэлэрэ соһуйаллар. Били шоколад олан иһэр диэн курдук да хаҥа уровеньҥа тахсар. Оччоҕо эйиэхэ быдан саҥа хаҕалааччыны кытта үлэлиир Любой подготовкалаах киини кытта эчийэбит. Ким эрэ күрэхтэһиигэ бэлэмнэниэн баҕар. Именно бу күрэхтэһиигэ диэн хэп холобур. Биһи ол күрэхтэһиигэ бэлэмниибит. Ол биир уол туох структура уола беретка анньыһабыт диэн кэлбитэ. Туттарсабын диэн онно бэлэмнээн Бастакы отборун ааста, номер один. Буолла. Биһи үлэбит онон көстөр. Олох конкретнай күрэххэ бэлэмнииргэ эмиэ дьарыктыгыт. Киһи кэлэр, онно биһи ыалны ыйтабыт. Эһэ туох ыаллааххытый диэн. Биһи он исходя из этого онон үлэлиибит. Ол любой киһи кэллэ да ынырыкпаа нагрузка барбат, барыта индивидуально дьарыктыыбыт. Онтон ити бу сүүрүү олох кэнники кэмҥэ олох тарҕанна, киһи барыта сүүрүк буолуон баҕарда. Чордон кэннэ дьарыктаныы төһө оруннааҕый, хайдах саҕалыахха нааданый? Билигин олус элбэх киһи интэриэһиргиир буолла. Ото биһиэхэ билигин специалистар биһиэхэ даже ынырык элбээн эрэллэр дии. Аны хөпкө дьарыктааһын диэн, конечно, ити опытом кэлэр. Манна биир икки сыл үөрэнэн баран инник кэлбэттии саныыбын. Хоту мин бэйэм онно мнениелаахпын. Саас-саас киһи атын-атыннык кэлэр, ким эрэ эрчиллэ сылдьан кэлэр, ким эрэ олох хаһан да үйэтигэр эрчиллибэтэх физкультура диэҥҥэ сылдьыбатах доруобуйатынан хааччахтаах киһи кэлэр. Онон онон барыта индивидуально. Хэп. Онно буоллаан ол чуорду именно чуордон сааһыттан диэн оттоһин чуордон бile организм уже арый кэбириир буоллаа дибат да доруобай да ыһырыт, туох да ыһырыт. Онно уже постепенно барыахха наада. Ону биһи кэлбит дьоҥҥо бастаан хаамтарабыт. Хаамтара. Аха. Маннык темпалаахтык хаам, маннык темпалаахтык сүүр диэн маннык чередуйдаан биэрэбит. Ону сорохтор сөбүлээбэттэр. Сүүрүүгэ кэлбит, тоҕо сүүрбэппитий дииллэр. Сөбүлээбэттэр. Ону киһи ону биһи онно сөбүлэспэппит утарылаһабыт, хэрэтэбит олох бастык дьарыктаргы маннык скучный буолуохтара диэн. Биһи оннугар гынан укрепи гына бастаан укрепление барар, онтон биирдэ дьарык барар. Үчүгэй. Ол сүүрэн баран киирдэхпинэ ол тоһукпут ыалдьа, хибээскилэрбит ыалдьа, стопабыт ыалдьа. Ити хэрэхтээх, тем, тем более 40 плюс особенно. Улахан ыйааһыннаах дьонноруттан хайдах дьарыктаныахтарын нааданый? Эмиэ оннук ыйааһынтан тутулуга суох. Онто, конечно, ыйааһыннаахтар особенно. Оннук. Оны элбэх упражнение оҥоруохха наада, хэптээх упражнение. Очо кыры-кыралаан аа-дьуо ыксаабакка аа-дьуо. Постепенно, ыксаатыҥ да трамба һэм биир барар. Хоть спортсмен бол, хоть обычный киһи буоллуҥ, ыксаатыҥ да бүттэ. Постепенно бардаҕа зато прогресс бэҕэ чувствуйдаан көрөҕүт. Хэпкэ баран иһэргитин. Онто бу саамай сүүрүктэргэ элбэхтэ көстөр шинсплинт ыаддьара диэн баар дии. Эти туохтан буоларый бу? Бу атах атах надкосница. Надкосница. Вот эти обычный ыарыы. Сүүрүктэр инна ыалдьыахтаахтар даҕаны. Потому что холур обычный киһи кэлэр дии. Сүүрэ кэлэр. Хаһан да сүүрбэтэх. А манна күн аайы сүүр да сүүр буол. Конечно, тобугуҥ соһуйар, организмыҥ соһуйар. Ол иһин ыалдьар. Эйиэхэ туох биэрэр, сигнал биэрэр. Миэхэ уже тут ыарахан диэн. Оны иһин регулировкалар ол буолбат туһугар сорох дьоннор геннэр постепенно бардахта ыалдьыбат. Ол эмиэ хоста хаста спортсменнар биһэн ыалдьыбат. Биһиги тээтаату. Ха ыалдьыбата дуо диэн. Ох дииллэр. Мин Ол иһин биһи ити туох айылҕаҕа сүүрүҥ диибит. Асфальга барымаҥ, стадиоҥҥа кииримэҥ. Бу паркаҕа барыҥ, ханнара хонууга барыҥ. Баһаалыста. Табаарыһым Онно эмиэ укрепись буолар. Быччыҥ, сустав. Табаарыһым оннук диэн ыйытар, шинсплинт ыалдьар, эти сотос надкосницата. Ыалдьар буоллаҕына хайыан нааданый? Тохтотуон наада дуу эбэтэр Нагрузканы түһэрэҕин сразу. Нагрузкатын түһэрин наада. Нагрузканы түһэриэххэ наада уонна хаама үчүгэй метод вообще любой травмаҕа хаама үчүгэй бастакы иккис күннэр ынырык наадалаахтар. Тымныыны тутуохха наада. Муус, олох железно маннык. Уонна иһин араас компресстары туттуохха наада. Мастер бааллар специально. Наһаа подробно кэпсээбэппин. Мастер бааллар диэн. Мастер бааллар үчүгэй. Уонна хөпкө гыныахха наада. Барытын правильно. Короче, барыта в меру. Барыта в меру Аны оннук гыналлар эбит диэмэ, оннук гыннаххына эмиэ туһалааманы барыта маннык дозировкалаах. Бастакы тренериҥ ким этэй? Уопсайа спортивный карьераҕар оҕо ааскыттан хас тренердэн сылдьыбыккыный? Дмитрий Васильевичка кэлиэҥ иннинэ. Кэлиэм иннинэ диэн. Ото, конечно, мин үйэм тухары биир эрэ тренердаахпын дии саныыбын. Ото ол бастакы тренерим Иванов Руслан Алексеевич ол кини физкультураҕа кини миин олохпун буллардаҕа дии. Самый важный этап өссө кини оҥорбут дии саныыбын һэп. Кини булларан бу тренергэ ыыттаҕа дии, бу үчүгэй тренер диэн. Кини потому что биһигини даже һэп ол дэриэбинэҕэ улахан тренер буолбатах киһи биһини сарсыарда иһэрээккэҕэ ыҥырар этэ. Ол ыҥырааччы бастакыннан эмиэ мин кэлэбин. Биир кыыспын түннүгүнэн тоҥсуйан уһугуннарааччым давай бардыбыт диэн. Уонна били ыһыкпытын идьоробут арыылах килиэп хаахырдаах дэриэбинэ оннук ыһдьааммыттар. Хэрээккэбитигэр барабыт. Кырдык итуон эһэрээккэлээбэппит даҕаны кырдык хүүрэбит, туора гынабыт уонна хэлэһэбит. Оннук дьэн киһи ылларар буллаа дии. Общение киһини булларар бу. Эти оскуола физруктара олох кырдьык киһиэхэ олох туһалыыллар. Дисциплина олох мин холобура физруктарбын, тренердарбын олох күндүтүк ханыыбын, билиҥҥээҥи дылы олох тохтобула суох дьарыктан сылдьабын диэн. Киһиэхэ олох дьайар эбит. Ото кини мозгааҕа туох биэрэр понятие. Ага, программа биэрэр изначальный. Изначальный, онтон кини хэрээккэлэтэр, оннуккунан уже эйигин ыллараҥ эһэр. Интэриэһиргэтэр бу, интерес тардар бу. Ол иһинэн уже ыаллаах оруктаах манна кэлэҕин. Ол иһин эрэ кэлэҕин. Мантан бардаххын өссө хитиһиэҥ диэн. Ол кини миэхэ эрэнэр, кэтэһэр. Туох эбит буолууһукпун диэн. Манна кэлбитиҥ маннааҥы тренериҥ вообще еще плюс диэбит курдук. Дмитрий Васильевичка хас сыллаахха кэлбиккиний, бастакы үлэлэһэн саҕалыыргытыгар хайдах этэй? Мин киниэхэ 2002 сыллаахха кэлбитим. Ол 15 ааспар кэлбитим оруобуна. Тохсус кылааһы бүтэрэн бараммын манна куоракка кэлбитим. Ото бастаан, ото биһи били бастаан кэлэрбитигэр Дмитрий Алексеевич уопсайынан многосторонний киһи. Араас дистанцияны барытын эччиэрэ. Спринтер буоллун, барьер буоллун, ыстаныы буоллун, уһун сүүрүү буоллун барытын эччиэрэтэ. Ол иһин группабыт ыннырык элбэх этэ, сүүскэ тиийэр этибит. Студеннар буоллун, оҕолор буоллун бары эччиллэр этибит. Ол иһин билиҥҥи аҥалы сүүрэ сылдьар оҕолор хатаан бырахпаттар. Потому что настолько он ДНК уган кээһэр маннык интерес тардан кээһэр. Онтукайа суох хатаан олорбоппут короче. Ол баран-баран да һэм биир кэлэ тураҕын кэлэ тураҕын диэбит курдук. Оннук интерес тардан уонна оннук хитиһиннэрэн практиканы көрдөрдөҕө да хитиһиэххэ сөп диэн хахалар хитиһиэхтэрин сөп. Киниэхэ да этэллэр этэ хахалар эччийэн сүүс километрга сүүрүөххэ сөп, суточныйга сүүрүөххэ сөп. Ол хахалар көрүҥнэрэ. А остальное вообще ону туһата суох диэбит курдук. Ону оннук диэбэккэ пробивайдаан, дьон бөҕөнү бидии гынан, үп-харчы булан, баччааҥҥылыы хитиһэн кэллэхпит дьэ. Бастакы көрсүһүүҥ хайдах ааспытай? Бу эн миэхэ дьарыктанаҕын диэн оччоҕо физругуҥ аҕалла Дмитрий Васильевичка. Физругуҥ аҕалбыта, хунтаартан сылдьаманна күрэхтэһиигэ ыыппыта. Бу Хахарин сборнайын кытта Калуга куоракка Юность России диэн күрэхтэһиигэ илдьэ бараллар диэн миит мантан вызов ыыппыттар кинилэр бу Дмитрий Васильевичтаах. Ол ол ыыппыттара потому что мин манна хаас күрэхтэһиигэ республикаҕа оҕолорго кыайбытым. Ол иһин били үчүгэй оҕолору вызовтаан ыҥырбыттара. Ото, конечно, ол хаҕаны истэр этим буолла Колесов Дмитрий Васильевич. Ол хаҕаны кинини көллө эми таххаҕа сылдьыбыттар эти кыргыттар. Баббааһынай кыргыттар, нуучча кыргыттара. Сүүрэллэр аҕай этэ. Мин эбэ хаһыакка көрө-көрө кинилэр вывескаларын ыйыыр этим истиэнэбэр. Били постердар быстарыгар даже даже онно сылдьаммын ынырыктык интириэһиргии гиттим. Баха хаһырын спортсменнар скалларыгар. Ото көрдөххө туох баҕайы этэ. А так мин бастыы кэллэ бэйэтэ ирдэбиллээх строгой киһи. Гынан били бастыы кэлбит киһиэхэ вообще от оҕону хайда кэлбит оҕону мөҕөн киирэн барыаххын ди ынырыктык маннык хөпкө дьарыктаан, кэпсэтэн, потому что мин били кыбыстанньаҥ иин хоҕоспун, кистэл маннык закрытый иин хоҕоспун. Оны кини били хөпкө кэпсэтэн, убедии гынан, дьоммун кытта убедии гынан, бастаан дьоммор убедии гына, бото дьонум миигин этэллэр буоллаады. Хыдьыыһыккын иин диэбит курдук. Оннук. Уонна оҕолорунан киирэр этэ. Оҕолорго эбэһээт ынырык элбэх группанан арахсар этибит. Ол оҕолорго эбэһээт старший диэн баар. Оҕолору тутар. Ол оҕо буола эн бэрээдэккин көрөр, эн тэтэрээккин көрөр, бары дневниктаахпыт обязательно. Билигин дневнигим олох больный. Билигин даҕаны толороҕун. Билигин да толоробун. Ол хаҕан олох угулюбленно толорор этибит олох. Олох даже вплоть ыйааһыммытыгар тиийэ ханнык күҥҥэ күрэхтэспиппитин, хайдах күрэхтэспиппитин, сборга барбыта хаһыс күҥҥэ үчүгэйдик сүүрбүппүтүн, хаһыс күҥҥэ ыарахан буолбутун барытын бар хурунар этибит. Ол иһин барыта биһиэнэ кини были туох оҕус диэн. Больше туох диэххэ Механический ынырык токкуйдуур. Математик курдук математик. бартан суоттуур. Били киһи физиологиятын иин бартан ынырыктык үөрэтэр ха. Ол иһин вот интерес тардыбыта диэн тобо ол өттүнэн бу уопсайынан инник. Оҕолор ийэ внимание уураллар, хаҥа кэлбит оҕоҕо, били кимниин да кэпсэппэт оҕоҕо уже тем более эйигин үчүгэй дииллэр, ол эмиэ интерес тардар буолар. Ол иһин интэриэһим онтон барбыта буол дии саныыбын. Дмитрий Васильевич дьарыктарын дьарыктыы сылдьарын көрөөччүбүн, онно саамай бастаан көрөн баран сөхпүтүм диэн лактометр диэн тэрилинэн туттаргытын олох бу наар тутта сылдьаҕын лактометры. Бэҕэһээҥҥи дьарыкка эмиэ туттуннуҥ быһыылаах социальнай ситимнэри көрдөххө лактометр туохха нааданый тугу көрдөрөрүй? Ити лактометр диэн ити биһи тренербит урут уруккуттан даже ити ити билим это мода курдук буолла дии урут ити мода буолуон да иннинэ бу ШВСМ хаҕана ити биһи оскуола үөрэнэбит хаҕана даже эбэһээт бары пульсометрдаах ити палаар диэн ол хаҕана пульсометр редкость буоллаҕа дии эбэһээт биһи маннык уонча пульсометр баар этэ маннык үчүгэй сүүрэр дьарыктаах оҕолорго диэн маннык дьаргаайыман түҥэтэр этэ эн кэтэҕин бүгүн диэн уонна пульскун бүгүн эйиин маныыбын хуртарар барыт хас отрезок аайы диэн маныыр этэ ол пульсунан кэмниир этэ анализ бөҕө ылар этэ эбэһээт ол ШВСМтан быраастары ол ирдэр ирдиир этэ олох көрөн тураммын талбаххытан анализлаллар этэ онно бэрэбиэркэлииллэр этэ холтер кэтэрдэн эчиллибиппит инник инник программаны ынырык туттар киһи ис туругунан ол иһин билиҥҥээҥи олон туга тутаһатабыт конечно билигин өссө возможность элбээн лактометр баар буолла ол хаҕаны киһи сатаан булбат этэ нэһиилэ быраастарынан через көрдөөн булбуппут биир лактометры Ити лактометр организмҥар төһө элбэх молочная кислота баарын көрдөрөр дуо? Аха, эн возможностькын көрдөрөр, эн запаскын көрдөрөр. Потому что киһи улахан дьарыгы оҥордоҕуна лактометргын таһаараҕын бо. Лактаткын. Аха, лактаккын таһаараҕын. Оччоҕо эн организмы ол лактатка подготовленный буолла, күрэхтэһиигэ ол лактакка таҕыстаан эн организм соһуйбат. Онто таһаарбатах буоллаххына күрэхтэһиигэ онно таххаҥааллаҕына бүттэ. Эн уже хатаан барбакка, уже на пределе иһэр бу. Ол иһин дьарыккын үөрэтиэхтээххин. Ол иһин ол иһин пульсометр даже второй план. Бастакы туох показатель лактометр. Лактометр. Эн пульсуң төһө буолааччыный? Пульсуң онтон төһө төһөнү тутаҕыный? Ото мин пульсум бу киһи улааттан истэҕин аайы. Бытааран иһэр диэн да? Кыччыыр. Ото эччиллииҥ да күүһүнэн пульс түһэн иһэр бу уопсайынан. Объем улаатан. Холо мин билигин в покое пульсум вообще 35 игин. Һэ? Онтон били обычно кросстарбын уже 125 146 пульсна сүүрэн. Холо эти 5.30 там 5.0 кардыгар һэ. Онтон эти холо бэһ эти сүүрдүм ди по 4.0. Онно бери кэлэн көрдүбүт лактаатым төһө таххарабыт диэн. Үчүгэй 1.0 диэн олох үчүгэй показатель. Потому что быһаа сылаһадьыбытым арый үрдүк этэ, иккиттэн тахха этэ. Билигин буола биир, но ол аата билиҥҥи состояниебын үчүгэй диэн көрдөрөр. Инэн билэҕин. Уонна пульсум бээһэ холобур по 4.0 сүүрбүппэр. 148, 152. Олох биһи барахсаттар диэ курдук боростой дьоннор. Вот эти элбэх дьарыктан тахар Оннук буоллаа. буолии. Хас таһылы быһа олох төрүөххүттэн диэби курдук дьарык дьарыкка сылдьар. Биир даҕаны сыл бу хүүрбэ хас хүүрбэ түөрт сыл эчилиним дии. Биир да сезон күрэхтэһиини көтүтэлик. Биир да сезон. Бэйэм ханыы-ханыыбын төбөм хылайар, но хайдара оннук хынньанан иһэбин. Бу время хынньанабын быһылаах уонна дьарыкпыт да үчүгэйдик барар быһылаах хаһан даҕаны олох на пределе сүүрбэппит эбиһиги. Олох били ынырык обуйуомнаахтык эчиллибэтэхпит биһиги эбит тухары. Бу марафоҥҥа да көһөн баран бу бу марафоҥҥа көспүт кыргыттар икки сүүстэн спокойно аһараллар дии. Миэхэ ыарахан икки сүүстэн таһаарар. Мин былырыын Ох, вообще А, объемы этэбин километраж неделяҕа. Эн төһөнү оҥорооччугунуй онтон? Мин былырыын таһарааччытым максимум 208 дылы. Короче, мне вот так хватило диэбит курдук. Онтон кыыс инникке тиийэрэ мин санаабар бу кэтээн көрдөххө улахан ыарахан. Ыарахан даҕаны то кыыс организм атын бу уол киэнтэҕэ. Ол иһин ити уолтар иһин хыссан инник объемҥа хыссыалаһан көспүт көспүт көспүтүм былырыын. Ыарахан эбит дии санаабытым. Билиҥҥи кыргыттар ити сылдьаллар дии. Көрө-көрөбүн сөҕөбүн эрэ хаддинник тулуйаллара. Аҥардас физически буотах мозгаҥ тулуйуон наада ини. Күнү быһа күнү быһа чиллэҕин, күн аайы чиллэҕин. Күн аайы сүүрбэччэлии километр. Ээ, биир дьарыкка аҥардас. Биир дьарыкка. Аха. Мин төһө да күүрэрбин сөбүлүүбүн эрэ не настолько эбит айуу. Онто ити Ыарахан. Московский марафон не боллун, Казанский марафон не боллун. Инфографикаҕа көрдөрөөччүлэр дии. Недельный объем диэн көрдөрөөччүлэр онно ити улахан элиталар киэннэрин көрдөрдөхтөрүнэ 130 120 диэн буолааччы. Ити хайдаҕый? Итинник дьаллар дуу эбэтэр Хуа мин көрдөхпө элит бу билиҥҥи элиталар ыныртыга объемнууллар. Холлуизаны ылан көр 2 сүүрбэттэн таһаар спокойно таһаар. Ити Дина Александрова эмиэ спокойно таһаарар үкүү. Ону мин ыйытабын, хайда маннык тулуйан сылдьаҕытый диибин. Мин оннук тулуйбаппын. Ол иһин биһи инник объемҥа иһин увлекай увлекайся гыммаппыт һэ. Биһи зато интенсивноһынан үчүгэйдик үлэлиибит. Интенсивность диэн тугуй? Кросспун наадалаах кросспун наадалаах в кавычках һэ кросспун бартым буотах. Наадалаах кросстары үчүгэй бириэмэн түргэн бириэмэннэ сылдьабын. Наадалаах длительнайдары хөпкө темкалаахта сылдьабын. Хөпкө түргэтиибин, хөпкө бытаарабын. Уонна ити основной ити нэдиэлэ күлэ баарбат да, олор эмиэ. Уонна по ходу организмҥыттан корректировка барыахтаах эбэһээт. Барыта киһи-киһи атын-атын, ким эрэ скоростной, ким эрэ объемнай, ким эрэ ханнык үйэни күүскэ тулуйар, ханнык эрэ тулуйбаккын. Сөп? Ол иһин барыта индивидуально миигин тренерим итинтигэйбин ынырыктык таайар дии саныыбын. Ол иһин үчүгэйдик восстанавливайся гынабын. Прогресс барар, результат баран иһэр тохтообокко. Дьарыктан ити тоҕуһан бырыһына дьарыктан онтон восстановление. Онтон саамай сөбүлээбэт дьарыгыҥ диэн баар дуу? Баар. Туох баарый? Хаама сөбүлээбэт дьарыгым иккис дьарык. Күн аайы иккис дьарык. Киэһээҥҥи дьарык. Киэһээҥҥи дьарык. Тоҕо? Олох ыарахан. Онтон били арыы то заминочный диэн буолааччы дии. Ото буоллум дьиэҕиттэн тахсан барыахха наада ол үлэ. Аамай ыарахана ол. Хомунан, таннан тахсыахха наада. Таҕыстыҥ да сүүрэҕин, конечно. Хаамай ыарахана ол. Бастакы дьарыкка үөрэ-көтө барабын. Онто киэһээҥҥи дьарык буолла да олох бэйэбин олох күүспүнэн таһаарабын. Нэдиэлэ хаста хаста иккитэ дьарыктанаҕыный эбэтэр күн аайы иккилии дуу? Хайдах буолааччыный? Күн аайы иккилии баскыһыанньаттан ураты. Баскыһыанньа иккис дьарыгым баанньыкка бараҕын. Уонна бу субуотаҕа. Уонна ардыгар ити понедельникка буолааччы. И то хороҕор. Үчүгэйдик силовойдаатахпытына киэһээтигэр эбэһээт заминкалыыбыт. Потому что силовой эми тутаҥ эһэрди быччыҥҥын. Ону хайыыр курдук заминкалыыр курдук киэһэ уончаны эбэһээт сүүрэҕин. Силовойга тугу оҥороргун сөбүлүүгүнүй? Бу силовой диэни бу кэнники биирдэ киллэрдибит улаханнык. Ол нер оҥорору түбүк гынан баран просто как были Для галочки. Ага, для галочки. От оҥоруохтааххын диэн эбэһэ били быччыҥын быһа бар барытын. Онтон билигин буоллаҕына эмтэнэр курдук оҥоро силовой. Билигин оннук эрэ ыһыртаххына обуйуому кыайаҕын быччыҥ улаатар. Штангалыгын дуу үксүн бэйэҥ Билигин штангалар элбэттим. Урут штанга диэн вообще туттубат этим. Бар дэһиҥкэндээн иин. Билигин штанганы элбэттим. Төһө киилинэн Элбэтиэххэ наада эбит, төһө короче, киилинэн үлэлиигиний? сааскыттан көрөн. Ото. Смотря ханнык упражнение, холор жим ногами онно баҕас биохон алтон иин оҥоробун спокойно. Олох үчүгэй ыйааһын дии. Аха. Эн ыйааһыҥҥар дии. Эн ыйааһыныҥ олох кыракый буолуохтаах хаһый ыйааһыны? От хаамай таҕыстаҕына билигин олох муҥутаабыта биохон биир буолар. Билигин ыйааһын эбэ хатыыбын, ыртык эбэ хатыыбын. Эбиллибэт. Олоҕо биллибэт. Ото били дьарыгым күүһэ бэт буолар. Дьарыкпар барар. Уонна ол иһин ити кэнники особенно урут инник биология инньэни көрүммэт этим. Билигин улаатан истэххэ биолог улаханы быһаарар эбит. Тас көрүҥэр да быччыҥар да сразу биллэр. Күҥҥэ көрдөххө бу чаһыыгынан көрдөххө хас хардыыны оҥорбук буолааччыгыный ортотунан? Эби хардыынан объемынан ааҕабыт километраж. Калория өттүнэн хас барааччыный? Калория иннин вообще билбэппин. Оннук аахпаппын даҕаны. Аһыыргар иин тутуспаккын. Оннук оннук билбэппин даҕаны, аахпаппын даҕаны. Мин хайдах айа тугум организм хайдах көрдүүрүнэн. Мин плюһум диэн иһин диэн газировканы вообще испэппин. Организмым көрдөөбөт газировканы. Уонна эти чипсыны иһиэппин. А так бургер, пицца баҕас это мое. Ханнык ордороон бургер ду, пицца ду, шаурма ду. Бар итиллер барытын. Барыларын Итини барытын. Онтон аргы чааһыгар киирдэххэ аргын испэххин дуу, ари хороҕор бырааһынньыкка. О, вообще. Олох хаһан даҕаны испэтэх. Би семьябытыгар дон үөрэтии бар. Бу тренербит да өттүгэр оннук ирдэбил баар. Ото, конечно, биһи улахан дьомо билигин ким да биһини боппот буолабат, бардам да иһиэхпин сөп. Но биэхэ онно хаалан хаалбыт хайдара хуох оннукка. Олох хаһан да боруобалаабатаҥ да? Ото боруобалыырым, боруобалаабытым. Португалияҕа боруобалаабытым. Португалия винолара олох Вино, во, онтон это вынужденно боруобалаатахпыт дии. Онно хаама, тем более онно барыта бэйэлэрин гиэннэ натурально үчүгэй вино диэн, вот үчүгэй вино онно испитим. Иһэрдибиттэрэ даҕаны онно. Иһэрдибиттэрэ даҕаны да. Отон били ужиҥы кутан биэрэллэр диэн эбэһээт. Ону испэтэххинэ убаастаабат курдук ааҕыктар. Атын наһаа да убаастаабат курдук. Просто эбэһээт ону кутан биэрэллэр. Иһэр буолах иһэҕин суох буол онтон ондо иһдьэн боруобалаабыт үчүөйтэ так буонна кэлэн баран Россияҕа оһох. Ону үчүөйбүн оһох дииллэр баттар. Ону дииллэр дии. Онтон сбор чааһыгар киирдэххэ эн сүрүннээн ханна сборданаргын сөбүлүүгүнүй? Сбор диэн төһө туһалыырый спортсмеҥҥа? Сбор диэн бастатан туран туохтан туһалыырый? Атын проблема уһугу сборга бардаххына. Бакаһа хайрая кэллэххинэ һэм дьиэҕэр уокка сылдьаҕын бо. Дьон элбэх, билэр киһиҥ элбэх, табаарыстарыҥ элбэхтэр, аймахтарыҥ чисто бытовой да өттүгэр проблема быдан элбэх, элбиир. Онто хоҕуруу, ото хоҕуруур эрэ буолда, уопсайынан сборга бардаххына оннук мысленно хомунаҕын. Дьарык, дьарык, дьарык. Дьарыгынан эрэ сылдьаҕын. Ол иһин бастакы бастатан туран ол, онтон иккиһэ диэн буолаана высота, биһи высота туһугар барар буоллахпыт дьэ. Высотаҕа Особенно это Киргизияҕа. Киргизияҕа мин дьарыгым хайдаран үчүгэй баатык ааһар. Киргизияҕа чоо хүрүннээн сөбүлүүгүн. Онно высотаабыт тыһынчал төһүүс. О организмҥа үчүгэйдик биллэрэр, чувствуйдуугун. Онтон наһаа үрдүк буоллаҕына хайдаҕый олох икки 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 тыһынчаттан таҕыстаҕына метриттэн таҕыстаҕына. О высота улахан оруолоонньобот, онно хайдах дьарыктанарыҥ оруоллаах. Хайдах да высота буоллун, Ол дьарыктан барыта акклиматизация хайда бараргыттан, тиийдэ тиийэ хайдах аччыллыыны хаҕылыыргыттан, нагрузканы хайдах тулуйаргыттан. Төһө уһуннук сборга сылдьар саамай үчүгэй наһаа уһуннук һыртаххына үчүгэй үчүгэй оһоҕо буолуо. Чисто вот индивидуально быһылаах. Кыргыттар уһуннук бааһыдьаллара мин балтараа ыйтан уһуннук хатааһын дьуоппун. Балтараа максимум балтараа. Балтараа сыл онно буоллаҕына үс нэдиэлэлээҥи улахан үчүгэй дьарыгы оҥороҕун. Уонна биир нэдиэлэ восстановительнай. Уонна икки дьарык күүстээх дьарыгы оҥороҕун. Икки нэдиэлэ. Уонна маннык үс нэдиэлэбэ тиийбэппин короче мин. Ол иһин или атыһы говорихпын надо, то смена обстановки. Миэхэ оннук надо, короче, лично миэхэ. За всю историю карьеры сүрүннээн оччоҕо Киргизия, Кыргызстан. Кыргызстан уонна Кисловодск. Кисловодск. Онтон атын дойдугаларга хайдаҕый сылдьыбытыҥ дуу? Сборга хоох. Сборга хоох да. Кенийин диэки сборданыаҥ сборданыахын баҕарбатааҥ дуо? Баҕарабын. Наһаа билигин Мечтам. билиҥҥи үйэҕэ аатырдаҕай дии Кенияҕа, Эфиопияҕа бараллар кэлэллэр. Ото мечтам. Оннук быйылгыттан Россия сборная оннук былааннаабыта дьэ. Хөбүлэспитим ыйыппыттарыгар. Онтон ити били балаһыанньа Американы кытта туох ыараан Били тугу барытын хабаҥ аспыттар ол иһин эми бобуллубута. Оччоҕо Россия сборная Африкаҕа, Кенияҕа сборданар диэн сөбүлэҥ Бу быйылгыттан хаҥа киирбитэ. Ити киллэрбиттэрин ити ханнык эрэ тугу хаппыттарбатта острова. Онтон хылтаан диэбиттэр. Оччоҕо били көтөргө били воздушный зонаны сабаллар диэн да. Атын хиринэн оччоҕо Америка атын хиргэ турбута боллар ааһа туруохха эбэтэ. Европаннан Индия. Оччоҕо. Кенияҕа олох высота үрдүк баа быһылаах. Икки аҥаар тыһынча, балтараа А так лично личном порядке барыахха сөп эм с пересадками. Просто ол Россияң буоллаҕына били эппиэтинэс ылбат курдук оннук аккаастаннаҕа дии. А так бараллар ити неделянна айан үрдээн сылдьаллар дии. Онтон ити сөпкө сбор кэннэ үрдүктэн сөпкө түһүөххэ наада. Ити Ону эмиэ бардын аха. эмиэ бэйэтин Аха, наука. үчүгэй баатык сбордунан баран хатаан сүүрүмүөххэ эмиэ баар. Потому ол иһин ынырык элбэх тонкостаах. Ол сборга бүтэһик күннэргэ хайдах дьарык оҥорбуккуттан эмиэ ынырык тутулуктаах. Түһэн бараҥҥын равнинаҕа хайдах дьарыктары оҥороргуттан эмиэ тутулуктаах. Подводка Барыта тонкость ити, ити барыта тренер үлэтэ. Тренер үлэтэ уонна самочувствиены истиэххэ наада. Бастыы күнтэргэ олох ынырык чэпчэки буолар олох. Оны эмиэ тут киһи хатаан туппат, тутар киһи баар буолан ада. Чэпчэки диэн олох наһаа үлээн кэбиһиэххэ Оны он тэбэйи хуохтааххын, тутаһадьыахтааххын. Бэйэҕин туттуна. Накопи гынар буоллаҕа, онтон тэбиэ хуохтааххын. Ити хайдах үлэлиирий? Үрдүктэн түһэн баран организмыҥ олох уларыйар да? Хаан гемоглобинин үрдүүр дуо? Хайдах буолар? А так ити Үрдүктэн. ити Киргизияҕа особенно тыыны чаһыгар мин чувствуйдаабаппын улаханнык. Одышка ин хоох, высотаны чувствуйдаабаппын. Ити туоххар биллэрэр. Ити эритроцит элбэтэ барар буоллахпыт. Биһи анализпытын гемоглобин бүтү үрдэтэ. Ол тахсар, онтон равнинаҕа онтугайын тута сылдьыахтаах. Хэп, онтон буоллаҕына, ол равнинаҕа буоллаҕына, аны манна хас да пиктаах. Бэһис, үһүс уонна бэһис күнтэн диэн баас. Ити бастакы пик. Иккис пик 20-й, үһүр бэһис уонна үһүр биирис күн. Уонна үһүс пик өссө хаһасары диэн баар. Биһи онно оннон биирдэ тутуллатах. Биһи бастакыннан или иккиһинэн. Биһи больше киһи тутуһабыт. Били хайаттан түһэн высотаттан түһэн баран набегайся гынан баран стартыыр диэн. Онтон арыы высотата кыра буоллаҕына Кисловодскай холо высотата кыра гынан баран онно равнина вообще суох. Барыта хайаннан үүрэҕин. Атаҕыҥ нагрузкаланар, быччыҥ элбиир. Инфраструктура өттүнэн үчүгэй баа быһылаах сүүрүктэргэ. Ити атахха чайдыырга, атах күүһүрдэргэ ити Кисловодскай үчүгэй. Зато высотата кыра гынан ол чааһыгар баар үчүгэй. Ол кэннит Кисловодскай кэнниттэн үһүс күҥҥэ, бэһис күҥҥэ үчүгэй. Онто Киргизия кэнҥэ табыаххын, табыаһуоххун эмиэ рискованнай. Саҥа хаҕылааччы сүүрүктэргэ ханна барары сүбэлиэҥ этэй? Кыргызстаҥҥа дуу эбэтэр Ханна Кисловодскайга? барыахха. Просто онно баран күүскэ чилимиэххэ наада. Кыра-кыра кыралаа. Лучше спокойно чилиэххэ наада, чем нагрузкаланан баран туга да суох хаалбат курдук. Оннук диэн этэллэр дии. Лучше не добрать форму, чем перебрать диэн. Оннук, Олох оннук. умайан хаалых куттал Аты баар. биһиэме дьарыкпытыгар эми күүс дьарыкпытынан оннук гынабыт. Кырдыгы ыарахан буолла, олох тохтотобут ырааза лучше. Эн дэгиттэр спортсменка быһыытынан биллэҕин ити баарын этэн ардыыппыт горнай хайаларынан сүүрүү чааһыгар киирдэххэ бастаан ханнык дойдуга стартаабыккыный хайаларга? Төһө ордулааҕый хайаҕа үүрэргэ? Хайалаах үүрүү то уопсайынан ити биһи куораппыт ээ ити Кисловодскайга сборынан бараммыт Железноводскай куоракка буолбута. Онтой будто били таха горный бег фотох олох какой-то били трэшевый трейловый трейловая трасса диэн. Били ким да ийэ бэлэмнээбэтэх просто ленточка тардыбыттар ыл да манан хүүрэҕит диэн буолбута. Оннук ыыппыттара. Онно бастаан эстээҕим дьытта. Ол кэттэн бастаан бараммын сбор Россия сборная киирэн бараммын Турцияҕа ол Кубок мира баран кыттаммын ол ити аан дойдуга бастыырбар. Билигин Тиийдэ тиийээт. Көрүөм көрүөм эрэ манна дьэ информация бөҕө баар. Онно тиийбиппитигэр күрэхтэһии атмосферата аҥардас ол биһиэхэ дьайдаҕа дии. Биһи Россия күрэхтэһии маннык бэйэбит скромно күрэхтэһэ үөрэнэн хаалбыппыт онтон аан дойдуга тиийдиҥ онно кенийстэр сылдьаллар. Африканецтар баа сылдьаллар, европеецтар сылдьаллар. Онно олох хараҕыччыта буолаалам долгуйбахын даҕаны ол. Онно олох маннык үөрэн баһыдьаҕан олох. Бурса куоракка. Бурса куоракка, аха. Бурса. Бурса 2006 сыллаахха дии. 2006 сыллаахха. Бу Сентябрь. команданнан сүүрүү болбут по горному бегу вверх уонна низ диэн ити атыста хай араастаах эбит. Аха араастаах, аны мин буолла вверх эрэ сүүрэбин. Хатаан үөһэ эрэ сүүрэбин. Хатаан түһүүнү түспэппин. Потому что атаҕым кыртык слабый уонна били быччыҥа арыы атын. Түһэргэ арыы травмоопаснай эчэйии Уонна уох түһүүгэ дьоннор сүүрэр дьоннор диэн эмэ туспалар. Оннук түһэр дьоннор баал. Биирдэ Европаҕа кытта сылдьыбытым вверх вниз диэҥҥэ. Вверхха ынырга элбэх киһини итэбэй. Так түһүү буолла, ол иһиппит дьонум бар олох пулей. Олох маннык түһэллэр. Аха. Хэрэхтээх паайы. Саамай оттон Швейцарияҕа Швейцарияҕа буолуо. Швейцарияҕа ыалы иккитэ буолбута. Ыныргы ынырык көбүлүүллэр. По всему трассу ол хайаны хайа диэбэккэ киһи бөҕөтө. Ити биһи марафоннарга тураллар бат, оннук курдук ол горный бек оннук тураллар это. В то время еще ити 2006 сыллаахха. 2006 хэттааҕыс тоҕус сыл уон сылгалы кыттыбытым горный бек ити граница таһыгар Европанан ити мирынан. Билигин саамай аатырбыт оттон легенда Килиан Жорнет диэн баар ити кини видеоларын көрдөххө киһи кыдьык хайаларынан үүрүөн баҕарар. Ото билигин ол хаҕана муота тоһуох эрдэҕинэ сүүрдэҕим диэмин. Билигин буоллаҕына популярный буоллаҕа. Төһөн төһөн набор высоты хаамай элбэҕи ыла сылдьыбыккыный? Набор высоты где-то хэттэ иин таххата. Потому что биир точкаттан биир точкаҕа тахха. Өссө высотаҕа турар. Маннык былыттар маннык маннык туман курдук көстүөхтэригэр дылы. Ити Австрияҕа оннук кытта дьыыппыт. Онно кроссовкаҥ эмиэ анал Аха, специальный кроссовка маннык элбэх протектордаах. Онтон билигин аксессуаргар киирдэххэ төһө элбэх кроссовкалардааххын, олох тэрийдэхпинэ ыскаабыҥ барыта кроссовка буолуо. Оннук били Хас күн аайы уларытаҕын диэбит курдук. Оннук оннук дуо? Ото мин хаама ото мин тугум профессиям спорт буоламмын ылынарым эрэ хаамай главное атах таҥаһа биһиэхэ сүүрүк дьоҥҥо таҥаһа биир таҥаһа кэтэһэ но хаамай атах таҥаһа потому что куһаҕан кроссовкалаах буолан трамваланыаххын сөп ол иһин барыта үчүгэй буолуон наада эйиэхэ сөптөөх буолуон наада ол иһин арааһа онон тугу эмэ объемнаах хас эрэ объем оҥордуҥ да уже олорон хаалар эргэрэн хаалар ол иһин часто уларытабын. Төһө часто уларытааччыгыный кроссовкаҕа? Ото биир кроссовканы ото мин уларыта сылдьан кэтэбин. Олох кэтэн баһыдьыбаппын. Элэйбэт. Легкий кросс баратын, быстро кросс баратын, күүстээх дьарык баратын, уһун уһун күүстээх дьарык баратын, кылгас дьарык баратын. Ол иһин, конечно, кроссовкам маҕас элбэх. Ханнык кроссовканы хаамай сөбүлээн кэтэҕиний, ханнык фирманы? Nike. Nike онно бу кэнники бириэмэҕэ соревновательнай Анта. Үчүгэй диэн хайгыы көрдүм. Ити Кытай бренднэрэ олох рыногы ылан эрэллэр диэн этэллэр. Вынужден да биһиэхэ подсанкционкай буолан эти анта үчүгэй. Уонна бэйэтэ үчүгэй эбит. Антоннан Ыйааһына да чэпчэки уонна туга состава ең үчүгэй. Российская элита сүүрэр аҕай буолла. Российскай буоллун, аан дойду буоллун, холобур аан дойду сүүрүктэрин кытта төһө элбэхтэ көстө сылдьыбыккыный маннык илэ дьиннээхтии көрө Аан дойдуда? Звездалары кытта. Ой, бүтэһигин буоллаҕына ити туохха икки тыһыынча биир сыллаахха Россия сборнайынан вроде бы, но нейтральные команда диэн баран кыттан кэлбит кросска. Онно буоллаҕына чемпионат Европа по кроссу кытта баран бараммыт онно Яков Ингебрицены көрбүтүм. Папата тренер батта эми крутой. Папатын көрбүтү уонна ити немка бар. Ити ырган баай кыыс баар диэн. Коко диэн кыыс. Ол кыыстын хаарскайын түспүтү. Ол Яковтан түспэтэхпит онно киһи прохода не давали ему. Тэй чэйдэрдэ. Олары кытта түспүтүм, чөбүтэһэгин. Онтон российскай сүүрүктэри кытта кимнээҕи кытта билсэҕиний? Сборныйга хас сылаха киирбиккиний? Сборныйга ол отол горный бекка бастакы бастаан бараммын 2006 сыллаахтан стабильно билиҥҥэ сборныйга железно бардым основной командаҕа. Ото һэм би мин бэйэм поколением бу билиҥҥи сборнайдарыҥ били элиталарыҥ диэн курдук ол иһин барыларын кытта үчүгэйдик билсэбит крепко. WhatsApp-ка ин группалардаахыт туу. Аймахтар диэбит курдук. Эхо, оннаха оннук буотах. Степан Киселевын кытта олох тэҥҥэ хүүрэр таххыт Почти туохха кинилэри кытта эчиллэ сылдьыбытым диэн. Өссө туох диэн баар спортсмеҥҥа киһи наар бэйэтин кытта бэйэ окружение кытта эрчиллинэҕинэ мотивацията эмиэ сүтэр. Онно мин тренерым киитирэй бу эмиэ. Маннык тренердарга ой оҕолору спортсменнарга кытта группаҕа анньар этэ дьарыкка. Ити Киселевтаах Степандар кытта ити кимнен истибитин Гульнара Самитова Галкина диэн стипирга олимпийская чемпионка Казантан татарка. Олор кытта бииргэ эрчиллэллэр этэ кинилэр. Оны биир сбор кинилэр кытта эрчиллэн турардаахпын. Ол иһин ол эрчиллэммин мотивациябын көтөҕө таарыйа. Олимпийскай да чемпионнар бөттөхтөрүн көрөҕүн, слабостарын көрөҕүн, кинилэр үчүгэйдэрин көрөҕүн, онтон үөрэнэҕин, онтон мотивацияланан. Уонна ити Александрова Диналаа кытта эмиэ группаларын кытта бииргэ эрчиллэ сылдьыбытым эмиэ хас да сбор. Кинилэр төһө уратылаахтарый спортсмен Туох быһыытынан? да ураты суох. Ким да ураты суох. Бары бэйэбит бэйэбит биир биһи дьоннор курдуктар. бу дии. Аһаа, дьоннор. Минустаахтар, плюстаахтар эмиэ. Ол иһин киһи көрөн хайыыр. Мин да я не хуже их диэбит курдук мнение кэлэҕин. Эн профессиональный спортсмеҥҥин үп-харчы өттүгэр оччоҕо хайдах хамнастанан олороҕунуй? Спортсмеҥҥа сүүрүккэ, чуолаан сүүрүккэ хан туохха барарый сүрүннээн үп-харчы? Это мин уопсайынан барар уонна Аха. Ото олоҕум уопсайынан спортка барып буоламмын уже спорт миэхэ профессиям буолар. Олоҕум буолар. Ону били сорох дьоннор били үлэбинэн олоробун диэтэхпинэ ханна хан үлэлиигин ол дииллэр. Ото быһыдьабын дии үлэм дии Сөҕөллөр ха дьоннук үлэлээх дьоннор бааллара диэн баарбыт. Профессиональный спортсмен диэн буолаҕын. Ол аата спортивный школаҕа тураҕын. Эйиэхэ анал хамнас баар буолар. Сборная Россияҕа киирэр буоллаххына уонна туох мастер спорта международного класса буоллаххына уонна Россия иһигэр спокойно крепко сылдьар буоллаххына хамнас көрүллүөхтээх оннук ставкалар бааллар. Ол иһин мин онон сылдьабын. Призовой өттүгэр киирдэххэ төһө элбэҕи ыла сылдьыбыккыный? Оннук А то улахан призовой чек. диэн уопсайынан бу сүүрүктэргэ бу туохтан хаҕаланна особенно 2 тыһыынча сүүрбэ 2 сүүрбэ үс тыһыллаахха ити Умар Кремлев диэни билэҕин? Умар Кремлев диэн аатырда дии. Аха, ити Биллэр ити кини көстүү. таһаарда. Ото биһиэхэ бу элбэх сүүрүктэр онтон хаҕалаан уже сүүрэн хачча өлөрүөххэ сөп диэн понятиены киллэрбитэ. Кини бог забег ыыта сылдьыбыта. Икки ыйы быһа хас неделя аайы. Онно биһи киһи күрэхтэстэҕинэ били биир икки стардык күрэхтэһэн баһылайаалар этибит һэ. Уже хынньана бараалар этибит. Онто ол күрэхтэһиигэ били хаччыга хаччыны били киһин киһини хаччы хапсатар диэбит кылла. Онус миэстэҕэ сүүстүү тыһыынчаны наличными биэртилээбитэ. Биэртэлиир. Аха, баһаалыста кэлэн күрэхтэһиҥ. Хас да дистанция бар. Онно, короче, уон иһигэр киириэххэ наада спокойно. Уонус да буол, үһүс да буол, үһүс тыһыынчаны иһэн биир ылаҕын. Онно кыдьан ол дьыл хаамай ол ыһыл, короче, ыныргал баҕа ыныргал баҕа. Төһөнү Химнээнэ хайаабыккыный? зарабатывайдаатым. Киистэлэҥ буолбат буоллаҕына. Ото 1 миллионтан крепко таһаарбытым. Таһаарбытыҥ. Таһаарбытым. Итинник бириистэргин сүрүннээн туохха ытааччыгыный итини хаччыгын? Мин туохпун а? Шопоголикпын диигин. Туох шопоголик мен финансовай грамотныйбын. Грамотность күндэ. Аха. Хөпкө туттабын хаччыны накопи гынабын. Туохха барааччыный сүрүннээн? Барыта личных целях, конечно. Надо покупка. А так наһаа шмотница буотахпын. Мия кроссовка баар буолла бүттэ диэбит курдук. Конечно, спортивный таҥастары таҥардарбын сөбүлүүбүн. Уларыта сылдьан. Лучше мен повседневныйга улаханнык онно манна сылдьыбат буоллаҕым дии. Эми барыта олоҕум барыта спортка сибээстээх, ол иһин больше спортивная. Гардеробуҥ оччоҕо үксэ спортивный таҥас. Спортивный, но обычно базовай таҥас баҕата ба этикетка туралла билиҥҥи диэбит курдук. Тэнниктэр били үчүгэй качественныйдары биирдиилээн ылабын. Короче, биир үчүгэй хон, биир үчүгэй куртка, биир үчүгэй платье диэбит курдук. Инник туохтар бааллар. Онто ити кыһыҥҥы сүүрүүгэ хайдаххыный таһырдьа сүүрээччигин дуу, ол эбэтэр барыта дьиэҕэ дуу, дьиэ иһигэр, манеж иһигэр дуу? Э, о, биһи кыһыҥҥы Кыһыҥҥыны сүүрүү диэни иһирбэххэ. улаханнык хайаабаппыт. Кыһын сүүрбэххит. Ага, инники не приветствуем, потому что инник хүүрэ-үүрүнүөххэ наада, эме травмоопасный, биһи тымныыбыт тыбыс-тымныы, биһи, а так минус сүүрбэ алыһыдьахха хэп спокойно, и то спокойно и кроссы, бытаан кросстар эрэ. А так улахан интенсивно дьарыгы тымныыга хайдах тоҥорбоккун. Ноябрь, ноябрьтан, Аха, ноябрьга дылы сыдьахха хэп иһин уһатан кэҥэтэн, онтон уже суох. Доруобуйа охсуулаах. Доруобуйа охсуулаах. Онто ти Өймөкөөн бар Өймөкөөн марафонун туох диһаныгыный? Вот эти экстремал буоллаҕа дии. Инни специально хүүрэ дьоҥҥо туох да куһаҕана суох диһаныбын. Просто организмы бэлэмнээн ба хүүрүөххэ наада. Туох да куһаҕана суох. Туох да куһаҕана. Просто бэлэмнээх эрэ буолуохха Уонна наада. экипировканы сөпкө талыахха наада. Онто ти Александр Маеда диэн олох чаҕылхай спортсмен баар. Минус биэһуҥҥа даҕаны олох эрэллээхтик сүүрэр. Онтон эн оччоҕо эйиэхэ хаһан даҕаны дьиник экстремальный марафоҥҥа холонон көрөр санаа үөскээбэтэҕэ дуо? Суох. Мин даже урут марафону хүүрэм диэн былааннаммат этим. Просто бу туох кэлэн хааллаҕа дии, оннук эра. Уһун дистанциялар тахсан биэрдилэр. Уонна просто как легкоатлетка буоламмын хайда марафон хүүрүөм хуоҕай диэбит для галочки былааҥҥа турар этэ, а так олох марафонец буолуом диэн туох суох этэ. Ол иһин никогда не говори никогда уонна суточно күһүрэ дьыбла. Шутка. Онтон спортивнай карьераҕын хаһан түмүктүүр санаа баарый? Оннук санаалар төһө киирэллэрий частотык? Миэхэ часто миэ хыла сезон аайы киирэр. Сезон бүтүөн аайы, бүтээри гыннаҕын аайы явно бу бүтэһигим буолуо дии дии Бэлэмнэнэ сылдьабын. Особенно ыарахан подготовка. Күрэхтэһии бэйэтэ ынырык үчүгэйдээхэр. Подготовка бэлэмнэнэр, э, күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэр ынырык элбэх элбэх сэниэни ылар, элбэх ньиэрбэни ылар, ынырык тулуйуохха наада. Потому что онон эрэ олороҕун. Туоххун барытын ограничигын айаһаҕын. Ону мээнэ киһи тулуйбат. Ол иһин Карьераҕын бүтэрэн баран син биир сүүрэ сылдьар сүүрэ сылдьар санаа баар дуо? Холобур, ити Элиот Кипчогини көрөбүт дии. Бу соторутааҕыта диэри икки чааһы сылдьаппыта холобура пандемия иннинэ. Ол кэннэ стабильно икки чаас үстүү, икки чаас биэстии мөлтөөн хаалла. Эмискэ баҕайы мөлтөөтө дии. Билигин соторутааҕыта бу икки чаас сүүрбэ бииринэн кэллэ. Оннук сылдьыаххын сөп дуо? Эх, мин оннук инник сылдьарган улахан ааттаах буоллах буолуохха наада уонна мин суох буолуо дии саныыбын. Элит Кипчоги наһаа түргэн маадык мөлтөөн хаалла дии. Ата кини буолар Сааһыл бута буолуо. Ата хааһадыл бута буолуо уонна киниэхэ оннук дьарыгы уже оҥорон бүттэҕэ дии. Уже уруккутун курдук эрчиллибэт буолла. Һэн биир ким да оннук эрчиллибэт. Бачча сыл эрчиллэн эрчиллэн баран Ол иһин спокойно, как били хүүрэрин курдук хүүрэ сылдьара буолу били формата сүтэрбэт курдук, но киһи хүүрүөҕүн баҕарда улахан дьарыгы оҥоруон наада. Ол ол ыарахан. Оччоҕо билигин эн санааҕар Эйэл Кипчоги төннөр кыаҕа суох. Уох бакен били амбассадор сылдьар ба. Аҥардас кини били аата бренд буоллаҕа дии. Билигин оччоҕо эн өссө хас сезон тулуйуохпун сөп диэн бэйэҕин сабаҕалаан көрөҕүнүй? Төһө тулуйуоххун эбий? Ото бу сезон дии саныыбын. Бу сезонун бүтэҕин да? Ото бу сезон диэн бу күһүҥҥү бу сыл диэн этэбин. Бу сыл икки тыһыынча сүүрбэ сыл таһыл ото сезоммун бүтэрэр санаалаахпын диибин. Былырыын эмиэ диэбитим ол иһин. Онтон аныгыскы Манчаарыгыйын диэри оннук санаа суох Манчаарынан бүтэриэмин диэн Хаҥалас улууһугар шиповкаҕа ылан. Хо Манчаары диэн наһаа арахчы эһиил спартакиада диэбитиҥ буолар сиһин тохтоом этэ. Оннук эһиил кыттар былаан баар дуу? Онто еще предложение киирдэҕинэ могу. Это хайыахпын хөп. Только бу сезон кэнтэн быһаарыныаҕым һэн биир. Күрэх бу ханнык күрэхтэргэ кыттарга былаанныгыт көрө сылдьаҕыт дуу? Бу билиҥҥи сезоммар буоллаҕына хаста старт баар былааҥҥа. Оны олор организатордардан туох кэтэһэбит предложение. Ото наһаа оннук били туох спортсмен буолбатахпыт гынан баран һэм би кинилэр подтверждайдыыллар ба били ыҥырар дьоннор. Олор хайаатахтарына ол кэнтэн быһаарыныахтаахпыт ханнык күрэхтэһиигэ или Пушкин марафонду, или Московский марафонду, или Нижний Новгород кэм еще и марафон ба, или онно ду. Тенник курдук. Эйиэхэ бу спортивнай карьераҕар сүрүннээн көстөр кыһалҕаларыҥ ханныктарый? Туох Саха сиригэр сайдыан наадатый, нааданый спортсменнары өйүүр өттүнэн? Вот бу биһиэхэ уопсайынан бу балаһыанньа да ыараан быһыылаах. Уонна уопсайынан даҕаны бу ити бастаан биһи спортка тахсарбытыгар министр спорта Гуляев Михаил Дмитриевич диэн баар этэ. Зонтигы аха. Ол кини үрдээн поддержкалаан таһаарбыта биһитини. Ону поддержка уопсайынан улахан спортсмеҥҥа улахан оруолу оонньуур бастакы уочарат. Онтон ити бу кэнники сылларга особенно бу 2000 сүүрбэ 1 сүүрбэ 2 сыллартан улахан мөттөөтө диэххэ сөп. Поддержка да өттүнэн, өйөбүл да өттүнэн, финансовай да өттүнэн сөп. Ол иһин буоллаҕына ыарахаттары көрсө сатаан баран бу былырыыҥҥыттан, быйылгыттан бу быйылгыттан туохха Москва куораты кинилэр ааттарыттан кыттаһаччы. Ол да үрдүнэн һэм биир ото мин мин көрсүбүт дьоннор бараха хайыртан дьарбын билэллэр бу дии. Даже Казаньга мен Москваттан кыттыбытым эрээри биле билиһиннэрэллэригэр типа Леонтьева, Якутия диэбиттэр. Онтук һэм биир баар короче. Тонник миэхэ мне приятно было һэм биир. Хахам херим дойдутун һэ ааттаттаҕым дии. Московская область диэн. О, область вот Москва бэйэтэ. Город Москва. Ага, город Москва. Ону диэн этэллэр. Ага. Вот мен вынужденно көспүтүм. Били көмө баар буоллун, финансовай көмө баар буоллун. Туох билеттербин иин төлүүллэр диэн. Ол иһин ол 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 чааһын иһин эрэ көстүм. Вот кинилэр көмүскүүбүн. Спонсорство өттүнэн хайдаҕый кимнээх эйиэхэ Спонсорство өттүнэн ото мин улуустарым баар суох земляктарым постоянно поддержка ылар. Постоянно. Ити руководство көмөспө буолбутарааппыта, ол иһин мин ити билэр дьоммор, земляктарбар кабинет хурукпун тутаһадьабын уонна кабинеттарынан кыдьамын хаччы көрдүүбүн постоянно тренербин кытта. Хаамай куһаҕан, хаамай сөбүлээп хаччы көрдөһөрбүн ыннырык абаһа көрөм, ыннырык сөбүлээбэппин, баҕарбаппын, но хайыахпыны тугу эрэ хитиһэрим туһугар наада диэммин олох харахпын химэн тураммын көрдөһөн киирэбин. Уонна ынырыктык абырыыллар. Бу особенно бу үс сыл буолла. Бу хунтаардарым японец. Японец саха сиригэр биллэр Афанасий Павлович. Афанасий Павлович күүс-көмө буолар. Күүс-көмө буолар. Олох любое время дня и ночи диэн курдук поддержкалыыбын диир. Аны инник поддержкалаахпыттан ынырыктык үөрэбин. Уонна уонна ити Хунтаарым улууһа ити Григорьев ынырыктык көмөлөһөр глава поддержкалыыр. Конечно, кинилэр биирдэ да түһэн биэрбэтэҕим бу спартакиадаларга, манчаарыларга. Наар медаль аҕала турбутум, биирдэ да түһэн биэрбэтэҕим, стабильно кытта сырыттым. Уонна буоллаҕына, онно бу быйыл, быйылгы сылбын буоллаҕына ити Евсеев Арктик Капитал Матвей. Итинник спонсордыр. Спонсордарга балыһан. Спокойно спорбун үйэбин уһата сылдьабын. Кинилэр баар буоланнар. Наһаа үчүгэй. Наталья, иллин кэмҥэр тугунан дьарыктанаргын сөбүлүүгүн? Хобби диэн баар дуу, спорттан ураты? Рилс көрөм. Социальный сетьтерге олорор. Это наһаа улахан олорбоппун. Мин активный пользователь буолтахпын батта билэҕин дии. Улаханнык редко киирэбин. Уонна били наадалаахпын эрэ били уурабын. И то дьарыкпын эрэ атын тугу хайаабаппын уурбаппын, кэпсээбэппин. Уонна кинигэ ааҕабын. Кинигэҕэ Ити билиҥ кэмҥэ особенно ити кинигэни бырахпакка буола сатыыбын. Уруккуттан ааҕабын, но билигин да тута сатыыбын, но ыарахан. Һэм биир, но выездтарга особенно ааҕабын. Кинигэҕэ тугу сөбүлээн ааҕан ханнык? Художественная Художественная литературалары. литература. Художественная литературалары онно бу кэнники криминал иин көһөнөрөбүн, онтойбун да быраҕа сатыыбын. Куһаҕан дьигинэ. Киинэ өттүгэр хайда вкустааххыный? Киинэ өттүгэр историческай дара сөбүлүүбүн. Ити историческай хаам бүтэ көрбүтүм ити Людовик 17 да туһунан көрбүтүм. Спортивный кинилери төһө Урут көрөрүтүм, кэнники көрбөппүн олох. Олох хайыыбын. Хөбүлээбэт буолан эрэр, короче. Урут ханнык кинини хөбүлээбит кини спортивный кинилэртэн? Хаама хөбүлүүр киинэм Легенда 17. Легенда 17, Харламовтаах хоккеистар. Ити ис хоһооно оруннаах баҕайы. Ближе соҕус историялара. Сүүрүктэр тустарынан киинэлэр аҕыйахтар быһыылаах дии. Бааллар гынан ба бааллар гынан ба хадарын хаани реальный хох бааллар. Инник фото биир барты чуя баа түргэн баайтык успех кэлбэт. Ата ким миэхэ да кэлэр буола миэхэ оннук кэл хаһан оннук буотаат ол иһин хадарын инник тохтарга хоччу итэҕэйбэппин. Спортивный киинэлэргэ маннык дии. Как правило, хотторон иһэннэр бартан токкуйдууллар. Хайда улааппыттарын, хайдах кинилэри атаҕастаабыттарын, тренердара туох диэбитин. Онтон эйиэхэ итинник ыарахан түгэннэргэ итинник түгэннэр киирээччилэр да толкуйгар төбөҕөр. Ата ыарахан түгэҥҥэ киирбэттэр, мен просто наоборот сүүрүү үчүгэй баа буоллаҕа инник миэхэ туохтар кэлэллэр, ханаалар. Мин тугу оҥорбутум иһин маннык үчүгэйдик сүүрэн иһэбиний, маннык миэстэлэстибиний диye маннык ыарахаттарбын ханыыбын уонна үчүгэйдэри ханыыбын. Уонна ынырык үчүгэйдик вот бэйэбин оннук гынабын уоскутабын короче. А так ыарахан буолан барыта куһаҕан дии ханыыбыт эн биир. А так оннук ыарахан буолан оннук ханаабаппын наоборот барыта куһаҕан диэн ханыыбын. Спортивный карьераҕар харах уута төһөлбөхтө харах уутун төһөлбөхтө тохпуккунуй эн оннук эмоциональный киһибин диэн ааҕынаҕын доо олох саамай хомойбут түгэниҥ баар дуо? Таһаа эмоциональный күрэхтэһиим Бороҕоҥҥо буолбута буолла дии саныыбын. Икки тыһыынча сүүрбэкки сыллаах ити Трофимова Сардаана Уус Алдаҥҥа. Уус Алдаҥҥа. Онно дьоннор бары кыайбат. Инникиин тохтор бааллар да көрөт. Истэр этим буоллаа дии. Хырайба ким да эппэт этэ, но истэр этим. Кыһыйар этим. Потому что мин Үөһээ Бүлүүгэ атыннык бэлэмнэн тиийбитим уонна просто я не ожидала. Инник сүүрүө барыа диэммин. Ол иһин хадары бэлэмэ хохту сүүрбүтүм. Онтон Бороҕоҥҥо сүүрэрбэр уже барытыгар бэлэмнэммитим олох. Хайдах исход бардаҕына хайдах бэлэм буоларым. Дьоннор бары хотторор дии сылдьыбыттара. 3000 метрэҕэ этэ дии? 3000 метрэҕэ. Онно ол хаһан да үөрбэтэхпин үөрбүтүм. Вот үөрүөм да просто кыһыйбытым. Ол дьон хаҥатыттан Аха, дьон хаҥатыттан баҕа. А так мин хотторбун хотторбоппун диэн билэр буоллаҕым дии. Оннук буолан хаалар дии. Саамай хомойбут күрэхтэһииҥ онно. Вот хомойбут диэн буотах просто кыһыйа кыһыйа үүрбүтүм диэн ол күрэхтэһиибин этиэх таханыыбын. А так любой күрэхтэһиигэ үүрдэхпинэ һэн биир оннук утары ханаалар бааллар. Хотторуон хөп, хотторуоҕун баҕарабыт индия курдуктар. Потому что инник били постоянно кыайа үөртэххинэ инник эн хотторуоххун баҕарар туохтар бааллар бытта. Ол иһин оннук. Хоттороргун олох сөбүлээбэххин? Сөбүлээбэппин. По жизни. Олох амбиция. Үчүгэй сүүрдэхпинэ даҕаны сөп. Эбэһээт 100% хаһан да довольный буолбаппын. Оннук. Самокритика Ага, самокритичныйбын. Холобур, Казанга былырыын үһүстэ буоларбар фиништаан баран мин кыайдым диэммин тохтоон хаалбытым. Мин до конца барыахпын сөп этим. Онно оччоҕуна били выяснение буолуоҕа этэ. Ким фиништаата, ким үһүс буолла диэн. Онно өр быһаарсы барбыта дии. Онно куох буолуо этэ. Ол иһин тренерим дьарыкка наар үөрэтэр. Фиништыыргар олох линияны да аһаран бараммын фиништыыгын. Эрдэ быраҕыма диэн наар үөрэтэр этэ. Ол ошибкам былырын оҥорон баран баран ол кэтэ оннук гыммакка Настрой настройданаргар хайдах ньымалары туттаргын сөбүлүүгүн уопсайынан эн турукка киирэрин хайдах буолааччыный хайдах ааһарый Вот мин маннык собранный буолуохпун наада һэ. Игин араас тугу бартын боруобулаан көрдөҕүм дии били. Маннык мэниктээн даҕаны, сэргэхсийэн даҕаны миэхэ оннук барбат. Миэхэ арыый маннык в тишине бэйэм бэйэбин кытта, бэйэм аҕыйах киһибин кытта, наһаа дьоҥҥо сылдьыбакка, элбэх дьону кытта хэлэспэккэ миэхэ оннук барар эбит. Оннук хэлэһэн боруобалаан эмиэ көрбүтүм, оннукка барбат эбит миэхэ. Ырыы игин истэргин сөбүлүүгүн дуо? Сүүрүүнньине. Сөбүлээн. Ханнык ырыалары сөбүлээн истэҕиний? Падали, но не поднимались диэн ырыа бар вот. Ханнык? Хворостовский ырыата бар вот Дмитрий да. Оперный певец. Ага, типа нигин диэн курдук. Итинник нууччалыылар истэҕин да? Нууччалыылар истэбин. Омуктууну истэбин. Вот омуктууну те Линкин Парк ин анник. Сүүрүүнүнэ Линкин Паркы истиэххин хэп. А так в основном обычный кросстарга, конечно, барыта спокойно ырыалар истэбин. Уонна оттон өссө инники сыалгын соруккун сырдаттахха бу ыраһанаа диэн эйиэхэ баар до буолоххор спорттан даҕаны ураты сыаллар хайдахтарый? Это ыал диэн Мечта. Мечта баар буолар, только мечтаны кэпсэниллибэт. Ото мечта диэмин маннык доруобай сылдьыахпын баҕарабын киһи бу уопсайынан били көрдөрдө диэбэт да киһи манна улаатан истэҕин аайы киһи доруобуйата эрэ баар буоллаҕына тугу бары гынан Доруобуйа баар буоллаҕына барыта баар буолуо. Онно бу мин киэн туттарым диэн бу профессиональный спортсмен киһи доруобуйатын угробигына гынар дииллэр батта. Хөпкө һырыттаххына бэйэҥ көрөн һырыттаххына туох да угробигын гыммат. Мин сыл аайы чекап ааһабын. Доруобуйам барыта 100%. Түтүтү. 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 Эмиэ туоруобут да. Ити чекап диэтибит Чекап ааһаргар олох бардын көрдөрөҕүн. Бардын көрдөрөҕүн. Онно туох киирээччини хайдах анализтар туттараргын? Ото бу ис организмҥын барытын, сүрэххин, быаргын, бүөргүн, туоххун барытын анализтаргынан. Сыл сылга сылга Хыл бүтэһигэр. кыччаабыта биирдэ туттарыахха наада. Сезоҥҥун бүтэрэн баран эбэһээт. Ханнык эрэ туохтары түһэҕин снимоктары, ЭКГ, УЗИ. Онто ити функциональный туох диэн баар дии. Ити били маска кэтэрдиллэр. Оны беговой дорожканан сүүрдэн көрөллөр. Итиннигин ааһа дьыбытыҥ до. Эбэһээт буолла биһи тренер бут иннигэ олох боростуй диир. Ол иһин хылаай иннигэ ааһабыт. Ити тугу бэрэбиэркэлиирий? Ити максимальное потребление кислорода. Максимальное потребление кислорода. Бэрэбиэркэлиир. Эйиэнэ хайдах булааччыный показатель? Биирдэ сборнайга хасарыһыллаахха 2 тыһыынча албыннаабатах киһи 16 уу сэттэ сылларга туттара сылдьыбытым. Онно буоллаҕына сборнайга один из самых лучших показателей этэ. Онно просто хайаан киинэ били кинигэҕэ уһуруллубут курдук идеальный показателлаах диэн хайаабыттара. Сборнайга оччоҕо туттар. Аха, сборнайга туттарабыт оннугу. Оччоҕо көннөрү да дьарыктанар дьон чекап Оннук платнайдар бааллар. Төһө сыаналаах булааччыный оннук процедура? Полный Ити 15 сүүрбэ. Оннук буолар. Били хын олор турар дии. Ол хаҕан 15 сүүрбэ инде. Били ман необходимая нагрузка бериллер. Онно лактаатла тураллар. Онно пульс, лактат, нагрузка барда онно кэрии көрүллэр специалисттар. Эн бэйэҕин дьоллоохпун диэн ааҕынаҕын доо дьол диэн эйиэхэ тугу бэлиэтиирий? Дьол диэн туохха хатарый? Ото мин дьолум диэн ото мин олохпор бэйэбин булбуппуттан дьоллоохпун. Доруобуйам баар, онон дьоллоохпун. Ийэлээх аҕам бааллар, дьоллоохпун. Это все остальное впереди дии саныыбын. Дьэ уонна биирибит түмүгэр бар дьоҥҥо, көрөөччүлэргэ бэйэҥ түмүк тылларгын тириэртэр. Ото туох этиэхпин баҕарабын диэ ото бу уопсайынан аан дойду үрдүнэн маннык хайдыы спорт бар особенно сүүрүү маннык муодата кэлбитэ үчүгэй муода буоллаҕа киһини доруобуйатын тупсарар бу даже биһиэхэ хайырыбытыгар да массыынанан сылдьан по городу сылдьаҕын киэһэ ынырык элбэх киһи сүүрэ сылдьар били урут били эмиспин ырыгаммын дии дьоннор бары сүүрэллэр комплекс ити наһаа үчүгэй көрөргө сөп Онон кыбыстыбакка бары үчүгэй баҕайытык инник сүүрэ сылдьыҥ, инник спорду тута сылдьыҥ, ымсыыра-ымсыыралыы үтүктүһээһин ити барар ити үчүгэй пропаганда. Эник үтүктээн киһи эмиэ инник буорту буолбат ол ночной клубка күүрэ ээ күүлэйдии сылдьарыҥ да маннык спордунан дьону тардаҥҥын премьер буола сылдьарыҥ дуу да Үчүгэй баҕайы көрөргө бу сүүрүү эрэ буотах бу уопсайынан ити качалка да өттүнэн батта. Атын атын Көрөнү тупсарыы, бэйэҕин көрүн. Уопсайынан ЗОЖ буолла. Ол иһин үчүгэй баҕайы үйэ кэллэ дии санаатым. Үчүгэй баҕайы ол иһин бары доруобай буолун, дьоллоох буолун, спорду поддержкалаан, спорду өрө тутуҥ уонна киһи спордунан бэрээдэктээх буолар, уонна дьоллоох буолар уопсайынан.